Ni sa bula vinaka, kau sa kidavaki kemuni na lewe ni vanua dau digitaka na porokaramu vakarautaki na Vakekeli ena siga levu ni siga Moniti nikua. Au kila ni rairai eda sa kila tiko mai ka da sa vakamuri tiko mai vakabalavu ena mua ni macawa na itukutuku ni veisureti ka vakadeitaki kemuni tiko kina na FBC, na nomuni valeniwalesi na Radio Fiji One, na Domo i Viti kei na FBC TV, ena vuku ni nodrau na mai noda vulagi ena siga levu nikua na iliuliu ni soqosoqo vakapolitiki e rua, na Fiji First kei na SODELPA. Ka ni marau ena yakavi nikua ni a rau sa dabe rawa tiko ena nomuni loma ni valeniwalesi, kau vakabauta ni o ni na tu vakadua mo ni na rogoca na ivakamacala ena veika e rau vakarautaka me baleti kemuni ena nona veitarotarogi na vakayacori ena Vakekeli ena siga levu nikua, ka da vakavakarau tiko yani kina ena vuku ni veidigidigi levu e sa voto ga qoka e vica na siga me da na yacova yani. Ia, da sa na kidavaki rau sara tiko na turaga e rua ena siga levu nikua. Mister Ravuka, ni bula vinaka. Bula vinaka, Mala. Bula vinaka, turaga iliuliu ni Fiji First. Bula vinaka, Mala. Vinaka vakalevu sara na nomudrau mai tomani au ena vuku ni veisureti na vakamuduo levu. Ni rawa ni drau vakarautaka e dua na gauna totoka vaqoka me na mai rogoci kina na nomudrau itukutuku ena vuku ni dua na veitarotarogi e tou na mai vakayacora ena siga levu nikua. Au nanuma ni na yaga me na tekivu mada na nodatou veitalanoa ena nomudrau itutu ruarua vaka iliuliu ni mataivalu ena dua na gauna. Ni bera drau dewa mai na itutu ni veiliutaki ena loma ni matanitu. Na cakacaka, ena yaga mo drau na talanoa mada ga se cakacaka cava soti mada drau a qarava ena nomudrau veiliutaki ena loma ni mataivalu. Mister Rabuka. Vinaka vakalevu, Mala. Au a curu na mataivalu na 68. Au a sa lai curu mada vakalailai ena 67. Qai lakovi tale mai meu lesu tale yani koronivuli. Se bera ni soli noqu naba na 87, na 67. Ka e dua na bula talei. Eda vuli sara ga mai ena vuli ni tauri ni dakai, na tayabe vakaivalu, na veika kece ya. Ka e dua na gauna ni veivakarautaki vinaka ni da mai cakacaka vata toka kei ira na lesu mai Malea. Eso era lesu mai ena kena vakadikevi na vakatovolei ni bom mai na Christmas Island. Au raica na ivakarau ni veimaliwai sa rui talei. Keimami sa qai lai vuli turaga ni valu. Lesu mai sa kau mai na ka e vulici mai. Na veika qo eda nanuma ni sa koya sara ga. Da qai mai raici ira na ilala qase era toka ena keba. Sa yaga sara me mai semati vata na kila vou keimami kauta mai na koronivuli ni vuli turaga ni valu kei na veika era raica mai ni ra sa butuka oti mai na ivalu. Vakavulici au tu vakabalavu, ka au rokova tu mai na veika kece ya, me yacova mai na gauna au mai curu mai kina i tuba. Kalougata niu cakacaka ena ruku ni gauna ni veiliutaki na nona turaga bale Tui Nayau. Turaga bale na Tui Cakausabale o Ratu Sir Penaia. Ka talei tiko ni da vakaraica na ivakarau ni nodra veiliutaki, nodra veivakadreti, na ivakasala, me da qai tobea toka vakamaqosa sara na noda kila ka vou vata kei na ka era sa kila tu mai, na nodra ciciva tu mai na cere ko ira na veituraga ya. Vinaka vakalevu sara, turaga iliuliu ni Fiji First. Vinaka Mala, au curu tale ga mai na 1975. Vua na turaga na iliuliu ni SODELPA, donui ira tale ga mai na se vo tu na lesu mai Malea, na Christmas Island. Au curu mai na 75, au curu na mataivalu e wai. Au tiko na vuli na mataivalu e wai, lai vuli turaga ni valu. Lesu mai, levu sara na vuli au cakava. Me yacova niu sa mai komada sara ni mataivalu e wai. Au yabaki 10 noqu komada ni mataivalu e wai. Me yacova niu sa tukuni vei au meu sa gole cake yani i Nakeba meu lai chief of staff. Me yacova sara niu sa lai komada ni mataivalu. Au komada ni mataivalu ena 15 na yabaki. Vinaka vakalevu na isau ni taro. Mai na nomudrau itutu vakakomada ni mataivalu, qai ma drau mai taura na veiliutaki ena matanitu ena vuku ni veiliutaki se na itutu vaka Prime Minister. Au gadreva mo ni na talanoa mada na veiqaravi cava soti a vakayacori mai ena gauna ni nomuni veiliutaki. Vinaka vakalevu. Keitou, au qai mai Prime Minister digitaki ena 1992. Ni oti na Vuaviri na 87, e totolo wale ga na noqu vakalesuya tale na veiliutaki me taura tale na turaga na kovana ka mai vakacegu vakalekaleka ena Vuaviri ni 87. Ka cicivaka mai kina e dua na Council of Ministers. Ka veiliutaki kina na Governor General. Ka keitou veitokoni kina e lewe vica, ka sureti kina na ito ni Alliance. Ka vaka kina na ito nei Doctor Bavadra. Me keitou cicivaka na matanitu. Ka vaka tiko mai, a yacova na vula o September. Ni sa mai laurai ni vaka eratou sa vakawalena na ka au a gadreva vei iratou. Ka sa lai dua ga na itosotoso ni veivosaki. Sa toso kina na nodratou veivosaki, nodrau veivosaki na turaga na Tui Nayausa Bale, vaka kina vei Vuniwai. Sa sega ni qai kauwaitaki kina na mataivalu. Au mani vakayacora kina na ikarua ni coup ena vula o September ni 95. Ka yacova na vula o December. Ka kacivaki kina me sa lesu tale na noda vanua ka digitaki na imatai ni peresitedi. Ena vula o December, sega ni macala na turaga Prime Minister oqo e kila tiko ena nona diary se makataka toka na tiki ni siga na ika5 ni December ni 87. Ka mai au solia lesu kina na, au kaciva kina, au na kerea kina na turaga bale na Tui Cakau me ra peresitedi. Ka buli kina me sa imatai ni noda peresitedi ya na o Ratu Sir Penaia, ka kerei kina me dua na yavu ni vakavulewa, me kovuti tiko na yavu ni vakavulewa oqo na veikauwai eso, ka kauwai mai kina o yau kei ira na lewe ni mataivalu era qai tokoni au e muri. Me baleta na kena tosoi na noda vanua. Ka ni na kila tiko ni au a kacivaka me sa republic na noda vanua ena bogi levu ni ika6 kei na ika7 ni siga, vula o Okotova. Ni oti ga e rua na macawa na noqu a taura vakaukauwa tale na veiliutaki ena vula o September. A kacivaki toka na noda republic ena bogi ya, niu nanuma ni e dua na gauna talei ni da dikeva na itosotoso kei vuravura. Na kena kacabote na ivalu levu a sagai kina me vakabokotaki o Isireli. Na Yom Kippur War. O, na Yom Kippur Day, na siga bibi vei ira na Isireli. Ka au nanuma ni siga vinaka, me da vakananuma ni siga ni veiyalayalati vata kei na Kalou, kacivaki kina na ilakolako vua nei Viti me sa republic. Au qai digitaki sara na 92, ka vitu na yabaki noqu Prime Minister, elected Prime Minister. Ka tomani ga mai na veika e a caka tu mai, mai na alliance, mai na interim government nei turaga Tui Nayau. Ka au tomana tiko mai. Kau vakabauta niu sa mai solia ki na Labour government nei Mister Chaudhry na 1999, e dua na matanitu ka sa vinaka cake mai na kena kau a tauyavu mai kina na 92. Vinaka vakalevu sara na nomuni sere ni taro. Turaga Prime Minister? Ina, Mala, kilai vinaka tiko e Viti na noqu mai veisautaka na ilakolako vakapolitiki ni noda vanua ena 2006. Au a mai taura kina na ulu ni veiliutaki na 2007. Ia na noqu mai Prime Minister qai mai vakadeitaki na 2009, na gauna sa boko kina na yavu ni vakavulewa na 1997. Io, au a kila vinaka tiko, a taura tale ga na ulu ni veiliutaki na yabaki 2000. Na veiyavalati a yaco na noda vanua. Au sa mani qai solia lesu tale vua na Bose Levu Vakaturaga. Ratou vakalesuya tale vei na turaga Tui Vuda na ulu ni veiliutaki ya na yabaki 2000. Au dabe tiko qo ena idabedabe ni Prime Minister mai na 2009, qai mai caka ya na veidigidigi na yabaki 2014. Mai wini kina na noqu pati na Fiji First. Kuria tiko mai kina na itutu vaka Prime Minister. Vinaka vakalevu sara. E dua na itukutuku e vakaraitaka toka na turaga ni liuliu ni SODELPA ka era taroga tiko. E sega ni macala mada ena nomuni diary, o ni toqa tiko na tiki ni siga oya? Sega sara ga, Mal. Vinaka vakalevu, sa na toso tiko na noda veitalanoa ka ena siga levu nikua. Au na taroga mada na soqosoqo vakapolitiki e rua. Mr Rabuka, na vakacava tu na bula veimaliwai ena loma ni nomuni soqosoqo vakapolitiki? O keitou e vinaka tu na neitou na veiliutaki, e peresitedi na turaga bale na Tui Cakau, au party leader o yau, e leader of the opposition o marama bale na Roko Tui Dreketi, me yacova na kena mai bokoci na palimedi, ni sa mai cava na kena gauna na 4 na yabaki ka cici tu mai kina. Sa bula tu ga na nona office vaka leader of the opposition. E vaka kina na nona itutu, na nona itutu vakacakacaka na prime minister, ka vaka kina na speaker. O ratou oqo e toso tu ga na nodratou dui itavi ya. Ia ena loma ni pati, noqu doka ga na itutu ka ra tara tu mai vaka party leader ni SODELPA. Au dau vakarogotaka tiko kina vei rau na veika e caka tiko ena pati. Na kena valataki na ka e baleta na veidigidigi sa tu ga e matada. Sa solia vei au o rau vata kei na constitution. Na itutu kei na itavi, na kena vakarautaki na isoqosoqo me baleta na veidigidigi. Vinaka vakalevu ni vakaraitaka tiko vei au ni totoka tu na bula veimaliwai, ia ena loma ni vica na gauna sa oti, au rogoca tiko na nona kaciva veitarava tiko na turaga na Tui Cakau na duavata ena loma ni soqosoqo. Na cava e vakina ni sa vo tiko ga qo ka e vica na siga me yacovi yani na gauna ni veidigidigi, e sega ni vei tiko ga na duavata. A cava rawa ni na vakadeitaki ira kina na nomuni dau ni veitokoni? Vinaka vakalevu, au nanuma ni vinaka tiko na duavata. Na kena basika tiko mai na duidui e vakaculai tiko yani e taudaku ni soqosoqo. Vakaculai e taudaku ni soqosoqo mai vei, Mr Rabuka? Mai vei ira beka e so na lewe ni soqosoqo, e so beka e sega ni duavata kei na noqu a lai curu mai. Kena ibalebale e sega ni tiko na duavata ena loma ni soqosoqo vakapolitiki. Ena loma ni soqosoqo ena tu kina na duidui, na tiko na duidui, na kemuni duavata na veika e tukuna. Au lesuva tiko na nomuni taro, ni o ni a tukuna taumada vei au ni tiko na duavata ena soqosoqo vakapolitiki, au sa raica qo ka ni o ni vakamacalataka tale ni tiko na duidui. Me dua na nomuni isau ni taro mo ni vakadeitaki ira kina na nomuni dau ni veitokoni na SODELPA. E vinaka vakalevu. Ka beka ga au rawa ni tukuna i keri, o yau na party leader. Ena gauna oqo, me ra na vakamuria tiko na ka au tukuna. Vakavo ena gauna au kere veitokoni kina se veivuke kina vua na peresitedi. Vakabibi ena gauna oqo ni vakarautaki tiko na sa lako oti na, tekivu oti na postal ballot, na caka mai na pre-polling day polling, tekivu ena Moniti, ka da sa lakova tiko yani qo. Ka sa bibi sara kina me ra rogoca na ka sa tukuna oti na peresitedi vei ira. Vinaka vakalevu, ena dua tale na tikina e laurai tiko na gone marama, ni ra gole wavoki tiko qoka ena nodra cakacaka ni campaign se na vanua vakapolitiki. Era sa vakayagataka tiko ga na yaca qoka na Team Kepa. Na cava e laki vakayagataki kina na yaca ya, baleta o ira era candidate tiko ni SODELPA? Oi, vinaka vakalevu. E tiko na nodra dui iwalewale ni campaign na lewe ni soqosoqo. E tiko na Team Kepa, e tiko na Team Linda, e tiko na Team Tania. Era dui valataka tiko se ra dui tukuni ira tiko ena loma ni constituencies ka soli me ra vunau kina. E sega li ni wasea tani mai na nodra laki vakatokataki ira ga vakataki ira mai na soqosoqo levu na SODELPA, sega? Sega, e vei au vakatara tu ya. E vakatarai me ra lai saga na veitokoni me baleti ira yadudua, na nodra dui naba. Na marama bale na Roko Tui Dreketi era biuta yani na nodra tuvatuva me ra campaign e loma i Rewa kei na veivanua vakaBurebasaga. Ni qai ra lako tiko i kea, a keitou kila vata tiko. Na macawa sa oti, na Siga Vakarauwai, a caka tiko na rally mai Burebasaga. Kau kerea, au na sega ni gole rawa yani ena nomuni rally, au lai qarava na rally mai Lautoka. Me qarava tiko na turaga na president ni soqosoqo na veibulu vei dua na neitou party worker e Vatuwaqa, keitou mani wase kina vakatolu. Ke sega keu a saga meu tiko tale ga ena rally e tiko kina. Vinaka vakalevu, Mr Bainimarama. Rawa ni na Vinaka Mala, Mala, neitou soqosoqo e daumaka tu, sega ni dua na duidui e laurai kina. Baleta na o ira kece era curu yani era tarogi na vuna ra via lai tu kina na neitou mataisoqosoqo. Ra qai wasei tani o ira na, o ira beka na sega ni yacova yani na ka e gagadretaka na neitou soqosoqo, na neitou soqosoqo, ni kila vinaka tiko Mala. Era kila tiko na lewe ni vanua e tauyavutaki na kena kau laivi na vakaduiduitaki mata kawatamata. E tauyavutaki kea. O ira kece na noqu mataisoqosoqo, o ira kece na duri tiko na noqu mataisoqosoqo, era kila vinaka tiko na veitalanoa ya. Sega ni dua ya na duidui vosa e caka. Tiko na turaga na neitou turaga president, na turaga Tui Macuata. O yau na party leader, tiko na general secretary, o na Attorney General. O koya na general secretary ni neitou party. Ko dau levu tiko gona na vosa na ituba, baleta ni keirau cicivaka tiko na party. Ni keirau ga keirau vakatulewa tiko, baleta ga ni o yau na party leader, o koya na general secretary. Ke dua na ka e vinakati me caka, me veisautaki, keirau cakava. Vinaka vakalevu, na cava na nomuni tukutuku me baleti ira na dau ni politiki ka ra laveta mada tiko ni Fiji First, ra sa mai vakalutumi na veidigidigi qoka. Dua na kena ivakaraitaki, Alivereti Nabulivou, a sa gole me laki lewena tale e dua na isoqosoqo ka, na cava ni rawa ni vakaraitaka vakararaba, a cava era mai vakalutumi kina o ira? Na mala keitou raica na vakaitavi na loma ni palimedi, na loma ni va na yabaki sa oti. O ira era na vakaitavi vinaka, o ira na vosa vinaka, o ira na tutaka tiko na ka keitou vinakata me kau i liu. E sega ni kena ibalebale ni so era lutu ya, era sega ni duavata tiko na ilakolako. E laurai ga e so tale na mai digitaki qo era via vinaka vakalailai. Keitou nanuma ni ra vinaka vakalailai me ra lai vakaitavi ena loma ni palimedi. Ya na ituvatuva keitou cakava kina. Vinaka vakalevu sara. Mister Rabuka, au sa na gole vei kemuni tale. Ni vakamacalataka mada ga na nomuni rai ena yaca qoka. Na noda sa kacivi vakatautauvata na lewe ni vanua o Viti, ena yaca na Fijian. Vinaka vakalevu. O yau e sega ni dua na kena dredre vei au. Au vakabauta ni na levu era sega ni kila ni na kena laveti taumada mai na yaca oqo na Fijian, au a vakatura. Au a ka volavola toka kina o Mesake Koroi ena newspaper ka volavola tiko kina na 87. Ka sotava e levu sara na vakalelewa, e so era ciqoma, e so era saqata sara ga vakaukauwa. Ia vei au ena gauna oya, ka vaka kina ena gauna oqo, e sa dua tiko na tiki ni lawa ni noda vanua na vosa oqo na Fijian, ka tiko ena Interpretation Act. Ka na kena ibalebale na iTaukei. Na gauna oqo, ni da sa mai vakayagataka raraba na yaca oqo na Fijian, sa qai sa veisau kina na Interpretation Act, ka sa kau tani mai kina na Fijian ka tiko na kena ibalebale ni liu, o keda na iTaukei. Ra na wili tale ga kina o ira na lewe ni veiyatu yanuyanu ena Pasifika, ka ra sa tiko vata kei keda ena veikorokoro. Na kena sa qai mai vakayagataki oqo, e baci vure tale mai kina na duidui ni rai me vaka e yaco ena 87. E vei au vakataki au, e sega ni dua na kena dredre. Au a kerea ga ena gauna au a volavola kina na noqu vakatutu vei Professor Yash Ghai, me kakua ni ra vakasaurarataki o ira na veimatatamata tale eso, me ra biuta na yaca talei, na yaca momona ka ra dui vakayacani tu kina, ka tukuna tu e dua na itukutuku makawa, na itukutuku dina, me baleta vakataki ira mada na Idia. O cei na Indian? O ira ra kila vakavinaka sara tu ga, I am an Indian. E tiko na noqu qele, na noqu ituvatuva vakavanua, na noqu veiwekani mai Idia. Ia ni sa ra mai tu i ke, era sa mai naturalize, era mai sucu e ke, ka sa oti mai na gauna ka da British subjects kece tu mai kina. Sa ena Act sara ga ka soli kina na noda tu galala. Sa ra kovuti taucoko kina o ira na veimatatamata mai na veivanua ka ra yavu mai kina, me da sa mai lewe ni vanua taucoko oqo ka da mai Fiji citizen tu kina. Vinaka vakalevu. Kevaka o ni na mani digitaki, me sa na donumaki kemuni na madigi, mo ni liutaka na matanitu. O ni a vakaraitaka tiko ni o ira qoka era e tu mai na kedrau maqele ka ra kilai vakaitaukei ni vanua o Idia. Ia, era sa, eda raica qoka sa mai kavica ni itabatamata se na kawatamata. Era mai tiko ke, ena gauna cava o ni na qai vakaitaukeitaki ira kina? Na sa toka qori na yaca, eda sa vica mai qo na yabaki eda sa vakatokai keda tu mai me da Fijian, e? Kevaka da qai lesuva tale na duidui ka toka e liu, sa na dua tale na kalawa e muri. Vakacava me da sa toso ga yani? E sega ni vakaukauwataki tiko ena yavu ni neitou isoqosoqo me da kovea tani tale mai na yaca oqo na Fijian. Me da kakua ni Fijian taucoko. Sa vei au, vakataki au, na iTaukei sa rauti keda tiko vakavinaka na iTaukei. Baleta e tiko na kena ibalebale. O yau na iTaukei, baleta niu lewe ni dua na mataqali, kau rawa ni votai mai ena qele ni mataqali. Meu kana tiko kina, ka rawa tiko kina na noqu bula, vata kei na nodra bula na noqu kawa. Ia, o yau, Mala, e dua na iTaukei ka sega tu noqu ikanakana. Au na caka kina neitou veitarogi vanua, au lai butuka kina neitou qele vakamataqali. A sega ni dua na vanua e dusi vei tamaqu me nona na ikanakana. Vinaka vakalevu, au na tosoya na nomuni taro ni bera na gole vata tiko na turaga ni iliuliu ni Fiji First. Turaga ni iliuliu ni SODELPA, a cava na nomuni rai me baleta na kena soli o scholarship ni vuli? Na ka ni vuli au nanuma o yau ni na dredre me da qaravi vakatautauvata ni se bera ni da tautauvata. Eda sa bera sara tiko vakalevu na noda koronivuli e tu ena taudaku ni veikoro lelevu. Dredre na gaunisala, dredre na livaliva. E sega soti beka ni vinaka na nodra vale na qasenivuli. Ka ra na sega beka ni via lako yani kina na veikoro vakataki Driniwai o ira na qasenivuli vinaka keitou nanuma ni na lai laveta cake na neitou vuli mai na vatu. Ka dua tiko oqo na ka e vakavuna tiko ni da sa yaco yani na iotioti ni kalasi me digitaki kina na scholarship, se o ira me ra taura na scholarship, eda na bera tiko. Sega ni baleta ni da ulu malumalumu. Sega, na ulu e soli vei keda na iTaukei, ni vosa bibi na vosa au vakayagataka tiko. Eda tautauvata vinaka sara ga. E vakatautaki ga ena kena bucini na ka ni vuli me baleta na veitarogi ena noda dui tubu cake tiko mai, ka lai basika ena iotioti ni fomu. Ni da bera tiko. Baleta ga ni sega ga ni bucini tiko mai vakavinaka ena noda koro, ena noda veikoronivuli ni koro, na veikoronivuli lelevu beka vakayasana, o keitou beka mai Bucalevu, se ratou mai Niusawa, se Wairiki. E vaka tiko ya na qai lai yaco yani na Form 7, koya na vanua me sa lewai kina. Na ka ya sa na duidui tu, e lailai beka na library facilities vei keitou, na laboratories for experiments ena science, na keitou na bera tiko kina. Koya au nanuma kina ni sa rui vakusakusataki na noda mai makataki vakatautauvata ena iotioti ni veitarogi me macala yani kina era vakatorocaketaki na saumi ni vuli torocake. Kau na dei toka e noqu gadreva me tiko ga na kena wasewasei na scholarship according to, sa sega beka ni race, according to need. Kevaka me raici na ka eda gadreva o keda, sa dua na vanua vakaloloma sara ena tiko kina na iTaukei ni oti e vica na yabaki qo. Ni da raica na toppers, na levu ni scholarship e soli ena toppers. E vica na gone iTaukei era rawata tiko na toppers. Sega ni rawata me baleta ni ra ulu malumalumu, me vaka au tukuna tiko, e. Da raica ni ra qai lako yani na gone iTaukei ki na veikoronivuli lelevu, segai. Sa dua na ka na nodra rokovi na ka era rawata. Ni sa lai tautauvata na ka ni vuli ena vanua e sa ra lai tu kina, sa rawa ni ra rawa ka me vakataki ira ga na tekivu vinaka mai. Eda dau matua berabera tale toka ga na iTaukei, dua tani na ivakaro ni vuli eda vuli tu mai kina, sa viavia one way teaching tu ga. Ia, au vakabauta kina ni dodonu me wasei tu ga na soli ni vuli torocake na vaka scholarship ka kauwaitaki tu kina na matatamata. Vinaka vakalevu sara na isau ni taro, turaga iliuliu ni Fiji First. A cava na nomuni nanuma ena yaca qoka na Fijian? Au vakabauta ni qoka e dua na ka o ni valataka vakalevu, ni e rawa ni na rogoci tale na nomuni vakamacala. Baleta e levu ena gauna qoka e se sega ga ni duavata kina. A cava na nomuni itukutuku? Vinaka Mala. Mala, ni se bera ni toso na nodaru veitalanoa, au kerea me au taroga mada na turaga iliuliu ni SODELPA ni sa vakadonuya na pati na kena vakayagataki na yaca na Fijian. Ena gauna oqo. Ena gauna oqo. E se tu ga kina na duidui, ia na itutu ga ni veiliutaki au sa tukuna tiko vei iratou. Keda sa tu oqo ena yavu ni vakavulewa, sa sega ni rawa ni da qai veisautaka. Vinaka. Koya Mala au vosa tiko kina, baleta na duidui tiko vei iratou na SODELPA na loma ni nodratou pati. Era dui vosavosa. Au rogoca tiko na nodratou ituvatuva o ratou, the party that listens. Ia na nodratou ituvatuva eratou dui vosavosa. Au rogoca tiko na vosa na turaga iliuliu ni SODELPA ena nona interview, na vica na interview sa oti. E dua tani na ka e tukuna tiko o koya, e dua tani na ka e rogoci tiko vei ira na nona lewe ni pati era vosa yavoki tiko qo ena noda vanua. Ya na ka au via tukuna ga meu vosa kina na veitalanoa na Fijian. Ia sa vakavinavinaka vakalevu ni sa tukuna tiko na liuliu ni SODELPA ni sa vakadonuya na Fijian. Au nanuma meu kaburaka yani vei ira na lewe ni SODELPA ni sa vakadonui na vosa na Fijian mai vua na liuliu ni SODELPA. Me ra ni ra kauta yani na itukutuku ya, me ra kua ni qai lai lasutaki ira tale tiko na lewe ni vanua baleta na itukutuku qo na Fijian. Na Fijian mala. Au sa vakavinavinaka vakalevu na vakamacala sa cakava na liuliu ni SODELPA. Na inaki ni kena kau mai na Fijian, me kau mai na veivakaduavatataki. Au vosa tiko mala na kena, noqu pati, na kena ulutaga na kauta laivi na vakaduiduitaki matakau tamata. E vakacuruma mai na veitalanoa ni loloma. E vasuka i lesu tale vua na kena dabo na yavu ni vakavulewa. Na veika taucoko e tiko na yavu ni vakavulewa na gauna oqo, e makataka tiko na veitalanoa ya. Me kau mai vei keda na veivakaduavatataki. Na ka taucoko da dau kauwai kina i liu, vakabibi o keda na iTaukei, na veimatakau tamata tale na noda vanua, e curu vua na loma ni yavu ni vakavulewa. Me rawa ni kauta mai vei keda na veivakaduavatataki, ka kau mai kina na Fijian. Keda sa matata tu da taukei. Au rogoca tiko na turaga mai Cakaudrove ni ko na Waikula. Kauta vaka tiko koya na itukutuku ya. Qo sa mai kau laivi vei keda na yacada na iTaukei, na Fijian. Sa soli vei keda na yaca na taukei. Taukei beka ni cava, taukei ni vunikau. Ia na vosa ni tamata e via vakaga na yalodra na lewe ni vanua. Taukei ni vanua, taukei ni qele. Ia na inaki ni kena kau mai na yaca na Fijian, me kauti keda vata mai, meda duavata. Meda duavata tiko na ilakolako da lako tiko kina oqo. Au via vakadeitaka tale ga vua na liuliu ni SODELPA na nona vakamacala ni sa na kau laivi na TELS program vata kei na TOPAS. Sa na kau mai, ni sa degu votu tiko mai qori, ni sa vakaio tiko. O yau tukuna yau meda soli scholarship tu ga, ia me votai na scholarship me veiganiti kei na keda iwiliwili, ka o ira era tu ena TELS na gauna oqo, me ra kakua ni na qai sauma na ilavo sa vagataki oti vei ira, sa kau tani mai na matanitu, sa biu ena vote na dodonu me kau yani kina ki vei ira na veikoronivuli, ka saumi yani vei ira na ivulivuli, na icurucuru ni TELS. Ya kena ibalebale sa sega ni qai vagataki tiko na ilavo ya. Namaki ga me ra na qai sausauma lesu tiko vakamalua. E vaka ga na noda soli dinau tale ga, ena tauri dinau me na vuku ni veivakatorocaketaki. Au sega ni taura rawa na vakamacala ni cakava tiko me sa kau laivi na TELS, me sa sosomitaka tale mai na scholarship a dabe tiko kina i liu. Io. Keimami me sa kau laivi sara ga na TELS. Kau tani vakadua na TELS. Kau laivi na TELS. Ni kila tiko e vica na lelevu ni gone iTaukei mada ra tiko na TELS na gauna oqo, vata kei ira na lelevu ni iTaukei ra tiko na scholarship i liu. Ia, au sega ni na taura rawa baleta drau sa kauta tani na noda wasewase vakamatatamata. Sa sega ni qai ra kilai tu vaqo na gone iTaukei ra tiko na TELS qo, na vo ni veimatatamata ra tiko na TELS qo. Na ka ga au via vakaraitaka tiko ya, era na qaravi vakatautauvata kei ira kina, ena kau tani na TELS. E so vei ira na itabagone qo era vinakata tiko na TELS. Baleta ni solia tiko vei ira na galala. Ni ra galala, na ivakarau tale ga ni gone na gauna qo, eda, we live for today. Era sega ni qai kauwaitaka soti na nodra na qai tekivu sausaumi ni mataka. Ni sa oti na vuli. Koya o keda ga noda itavi meda na maroroi ira tiko kina. Vinaka, levu tiko na veitalanoa ni kena me sa kau laivi na TELS program me lesu tale mai na scholarship i liu. Qo na veitalanoa sara ga mala, ko vosa tiko kina na veitalanoa ni veivakaduavatataki. Meda lako, da lako vata tiko ga. Sa lako mai na TOPAS, tukuni ni da lewe lailai na gone iTaukei na TOPAS. Ia o keda na itubutubu vata kei ira na gone meda saga, meda lako cake mai. Tukuni tiko na leqa ni veikoronivuli. Sa sasaga tiko ni qo na matanitu me vakatautauvata taucoko na koronivuli era tiko na taudaku ni veikoro lelevu. Vei ira na kena qasenivuli. Na gauna qo ko a caka na zone ya, baleta eso era dau tukuna au sa via lai vuli kea na luvequ. Baleta qasenivuli vinaka. Na gauna qo sa vakanuinui tu na matanitu ni qasenivuli kece ga qasenivuli vinaka. I liu, era dau taratara na koronivuli, era dau guilecavi na kena tara na vale ni qasenivuli. A neitou cakacaka wavoki tiko qo na tara na vale ni qasenivuli. Na kila vinaka na veikorokoro kece tiko kina na koronivuli. Na imatai ga ni ka ra dau kerea o ira na manager me tara na vale ni qasenivuli. Ra cakacaka tiko kina qo o ira na neitou, na kena lako tiko kina o ira na contractor me ra lai tara vale ni qasenivuli. Me ra ni vakatautauvatataki mai, dua na iwiliwili levu na noda koronivuli e bera tu na kena laboratory. Lewa iTaukei. Keitou saga tiko me ra vakalab na veikoronivuli. Ia na veitalanoa me kau laivi tale na TELS, baleta me ra lesu tale na scholarship me wasewasei na wasewasei vakatamata, kawatamata. Koya ko keitou tekivuna kina na veitalanoa oqo, me da lako tiko ga na lako duavata. E levu tale ga na veitalanoa ni sa kau laivi na TELS. Mala. O ira kece na vagataka tiko na TELS program, me ra kila tiko ni dua na iwase levu sa na lutu laivi, sa na sega ni lai vuli. Baleta ni sa na lesu tale mai na scholarship e wasewasei vakamata kawatamata. Ena lesu tale na veitalanoa ko a kau laivi mai kina, a vakadaberi kina na TELS vata na TOPAS, me kau laivi na vakaduiduitaki mata kawatamata. So mada ga na iTaukei dau talanoataki tiko. O ira na maka vinaka na gone iTaukei era sega ni rawa ni ra curu me ra lai scholarship. Baleta ni sa so beka ra veikilai, ra vagataka na scholarship ya ra tiko i liu. Ia, ko vinakati kina me kau mai na program ni TELS. Na TELS, Mala, e 200 vakacaca na milioni na dola na kena isau na gauna oqo. Ke sa kau laivi na TELS, evei na kau mai kina na ilavo ko sa kau laivi ya? De na vakalailaitaki beka na ta ni gaunisala se na livaliva. Ke sa kau laivi tale ga na TELS, e levu ra sega ni kila tiko. Na bini gone era lako tiko yani noqu valenivolavola me ra kerea tiko me ra lesu tale e vuli. Baleta na sa ra sega ni rawata. Ra vakasabusabu. Dau levu na gauna au dau tarogi iratou na TELS office, dau tukuna qori sa vakasabusabu sara ga. A sega ni dau mai vuli. Ia mada ra sauma tiko. Qai vakacava ke ra sega ni sauma? Sa na sega ni dua lai vuli. Koya ga vei lai vuli, vuli, koya sega, sega. Ni sa na kau laivi na TELS. Io, na program ni TELS. Sa kau mai qo na scholarship, nodratou na yavu ni vosota na SODELPA. E dua na wase levu ni gone me ra kila tiko ni ra na lutu, era na sega ni lai yaco yani na veitalanoa ya. Na vakalevu, Mala. Na vakalevu sara na saga toso sara tiko na noda veitalanoa. Vei kemuni na saga qiri tiko mai, au vakadeitaki kemuni tiko na vakamuria tiko mai na program qoka. Ena aua tarava sa na dolavi tiko kina na talevoni, a rawa ni na taro takoso tiko mai kina. Au sa vakadeitaka rawa tiko yani. Qo na noda veitarotarogi, e warai ni mai porokaramu ni kerekere. Kevaka o na gadreva mo na takosotaka mai dua na kerekere, qai waraka na kena gauna donu. Eda tiko qoka ena noda veitalanoa ena Vakekeli kei na noda veitarotarogi. Au na goleva mada na veika e kainaki tiko me baleta na kakana se na basic food items ka nanumi tiko me na kakua ni saumi kina dua na vakacavacava. Ena cava na nomuni itukutuku, e rawa ni keimami na kila se na iyaya cava ni vosa tiko kina na nomuni pati? Ni bera qori, Mala, au na via goleva ga vakadua na ka ni TELS. E vakaraitaka mai na Prime Minister ni sa toso tiko qo na kena sagai na vakatorocaketaki ni veivanua era bera tu, na sega tu beka ni vinaka na valeniqasenivuli, na iyaya ni vuli, na library, na laboratory. Koya na gauna ya ni se bera ni da tautauvata, ko kerea tiko o yau ke rawa ni sa tiko mada ga na nodra tokoni o ira era malumalumu, e? Eda na qai yacova beka yani e dua na gauna me da sa tiko taucoko yani na ivakatagedegede ka tautauvata kece kina na nodra lai bula na qasenivuli, tautauvata na library, books available, na textbooks, na laboratories, kei na veimataqali apparatus me ra na vakayagataka na gone ena gauna ni experiment ni science. Ni me yacova na gauna ya, e sa vinaka vei keda me da sa tokoni tiko mada na malumalumu. E me ra tokoni o ira era malumalumu ka ra bera tiko. Au a dolava na gaunisala vei iratou na Prime Minister ni voleka tu na veidigidigi ena 99. Na vosa ni tubetube a tuberi vei au, e liu keimami sa lokiloki. Edai keimami sa tu, keimami sa qai yani. E liu keimami sa mataboko, edai keimami sa rai. E liu keimami sa didivara, edai keimami sa rogo. Au qai taroga e dua na noqu ivukevuke ni minisita tu kea, cava na kena ibalebale? Tukuna ka e liu e se sega na gaunisala, se sega na ikawakawa qori, sa dola. Qo keimami sa veilakoyaki. E liu e se sega na talevoni, qo sa tu na talevoni landline vata kei na mobile. E liu e se sega na livaliva, qo keimami sa vakalivalivataki. E tukuna tiko ga vei keda ya ni so na gauna ena vinakati me tiko ga na affirmative action program ena vuli, ena veivakatorocaketaki, ena veiqaravi raraba. Ka eda na qai yacova beka na utopia, na vanua beka e sa tautauvata kece kina, sa vinaka kece kina na veika taucoko e baleti keda. Ia na gauna mada ga oqo, Au vakabauta ni se bera ni yacova na ivakatagedegede ni veivakatorocaketaki e Viti kei na kaukauwa ni bula vakailavo, meda sa tukuna kina ni qai dua na gone e vuli mai sa tautauvata vinaka sara tu ga na veika ni vuli ena sotava kei na kaukauwa vakailavo rau na nona itubutubu, me ratou na rawa ni na rawata kina na veika kece me baleta na nona lai digitaki e vaka scholarship se sega. Na mala na affirmative action ko vosa tiko na iliuliu ni SODELPA. E sega ni gaunisala na livaliva. E na veitalanoa ga e dodonu me caka e dua na matanitu, me caka na veiqaravi. O ka ni veiwali ga. Au a sega ni macala nanuma vinaka tiko na turaga na iliuliu ni SODELPA na veidigidigi na 99. Au a qai curu nona valenivolavola. Tukuna mai vei na gone turaga bale na Roko Tui Keba. Lai turaga vei au tukuna vei Prime Minister Rabuka ena Nadruka na nona tu na veidigidigi qo. Au tukuna sara baleta na cava? Baleta na gauna dodonu me dodo mai kina na gaunisala. Qai na dua na turaga ni Bure tu qai vakadodoka yavuki vei iratou. Qai bera yani vei keitou. A mani mai tukuna, me veiwalitaka tu ga mai na turaga ro bale Roko Tui Keba, lai tukuna vua ni na druka na veidigidigi na 1999. E mani mai druka dina, e sega ni baleta na vosa nona bale na turaga Roko Tui Keba. Ia, vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na veitalanoa. Au sa na gole sara tiko me da sa na vakanamata tiko yani ena aua ka tarava. Sa tekivu taqiri tiko mai na talevoni. Mai na, au vakabauta ni o kemudrau ruarua qo ka raici kemudrau tiko Viti ena nomudrau vakaitavi ruarua ena Vuaviri. Na ka era sa raici kemudrau tu kina na lewe ni vanua. Au na gadreva na nomudrau dui vakamacala. Mai na cava ni a vakayacora kina na Vuaviri? Tarogi liuliu ga ni matanitu, ena tukuna o koya, there was no other way, na nona gauna. Au tale ga au tukuna no other way na noqu gauna. Au taro tiko qo ka au na gadreva me na saumi vakadodonu baleta me rawa ni ra vakacegu na lewe ni vanua ena dua na ka e se ra lomatarotaro tiko ga mai kina ena gauna qo. Na cava ni a vakayacora kina na Vuaviri? O cei a vakaroti kemuni mo ni a vakayacora na Vuaviri? Au a veitalia o cei e vakaroti au. Kevaka au sega ni vakabauta, au na sega ni via cakava. Niu sa vakabauta, kau sa vakabauta voli mai vakabalavu ni na mai yavavala na vanua oqo kevaka e kau tani mai na ligada na iTaukei, vakabibi vei ira na turaga ena gauna oya. Na noda veiliutaki, kevaka e vakasauri ni sa qai tekivu ga mai na noda vuli vakatautauvata ena dua na gauna lekaleka yani Dakuna. Sa da bera tiko mai ena vuli ena gauna oya. Kau nanuma ni kevaka e vakatotolotaki na kena drodro tani mai keda se kau tani mai vei keda na veiliutaki, sa na totolo sara na noda tabaki sobu, vakamalumalumutaki kei na noda vakaberai ena noda itosotoso. Vinaka vakalevu, ena dua na gauna au vakasamataka ni o ni a vakaraitaka ni a vakaroti kemuni na Kalou. God's command. E vakaroti kemuni kina na Kalou mo ni a cakava na Vuaviri. Qima, o ni qai tukuna tale e muri ni o ni a vakayacora e dua na cala levu ka o ni sa veivutunitaka na veika o ni a vakayacora. E cava na kena ibalebale mo ni tukutuku, e cala na ka e tukuna vei kemuni na Kalou se cava? E sega, e sega ni cala na ka e tukuna vei au na Kalou, au masulaka vakabalavu tiko mai na veika au a vakayacora. Qai cava o ni vakaraitaka tale kina ni dua na cala levu o ni vakayacora? Au vakaraitaka ga ni cala baleta ni levu e mosi vei ira. Au mosia na yalodra, e levu na ka e caka e mosi. Ia e dodonu me caka. Ena noqu rai ena gauna ya sa dodonu. Au kerea kina na vakacegu, au taroga kina, vakacegu tiko mai na yaloqu, au sega niu vaka meu lai tautauvimate kina, se meu malumalumu vakayalo, sega, au kaukauwa tu ga, vakadeitaki tu noqu vakabauta, sa i koya ya na ka e gadrevi au na gauna ya, au vakayacora. Ni qai mai yaco na veiveisau e muri, sa au ciqoma. Kau sa tu vakarau ena gauna oqo meu mai tomana tale na ilakolako au a tekivuna mai na 87. Vinaka vakalevu. E vakaevei na itukutuku a kainaki ni a tukuna na gone turaga na Tui Nayausa-Bale mo ni a vuaviritaka na matanitu? Keirau a veivosaki. A sega ni tukuna vei au meu kitaka. Qai gauna keirau veivosaki kina, a sa macala oti tu na veika au na cakava. A cava na vu ni nomu veivuaviritaka, baleta ni a sa druka na matanitu na Alliance? Sa druka na matanitu ni Alliance. Levu tiko na yavavala vei ira na, o ratou na iTaukei Movement, ka ra vakarorogo tiko ga ena nodra lewa. Tukuna kevaka e sega ni yavala, sega ni yavavala oqo na mataivalu se na ka e me caka, au sega ni tukuna ni yavavala na mataivalu se me dua tale. Au sega mada ga ni vakamatatataka vei ira se cava ena caka. Au tukuna me sagai ga me kakua ni yaco na vakacaca levu. Kevaka e dua na ka me caka, it has to be a preemptive action to preempt, to prevent any damage to the city of Suva. Ia, vinaka vakalevu. Ena macawa, au vakabauta ni macawa sa qima, vakaraitaka o Peceli Rinakama, e dua vei ira a tauri vakavesu ena ni qima na vuaviri ni 2000. Ni ka sa lewena tale tiko qo na isoqosoqo ni SODELPA. E a na Ni vuaviri ni 1987 kei na vuaviri ni 2000, nona ituvatuva na Kalou, cava na nomuni itukutuku? Au kila ga na 87. Na 2000 au sa sega ni kila, au sa sega ni qai veivosaki vata kei ira na vakaitavi kina. Au sa rauti au vakavinaka sara ga tu ga ena gauna ya na noqu druka ena 99. Vinaka vakalevu na nomuni itukutuku. E rawa ni na talanoa se a cava o ni a taura kina na matanitu? Na mala ni se bera niu talanoa, au kerea ga mada ga me vakamacala vakalailai na liuliu ni SODELPA. Baleta e dua na interview rau a cakava vata kei Vijay Narayan. A qai vakamacala kina na veiliutaki ni SODELPA ni o yau au vinakata me lesu tale mai o ratou na Alliance me vakatikitikitaki laivi o ratou na Labour. Me qai vakamacala tiko o koya. Baleta na matanitu ni Labour ya e liutaka tiko mai o Bavadra. E na dua e na tiko mai muri me na kauta tiko na ilakolako ya. Me qai vakatautauvatataka tiko na liuliu ni SODELPA me vaka sara ga na ilakolako oqo. Au vinakata ga me vakadeitaka mai vei keda na veitalanoa caka ya. Ni a ya na nona vakamacala. Ni a kauta laivi na matanitu ni Bavadra baleta ni dua tale na mai vakatulewa kina. Au sega ni kila de lakolako e cakava ga na vosa ya baleta na ni keirau le rua tiko vua na turaga AG. Au vinakata ga me vakamacalataka na veitalanoa. Ena oti ya o na qai vakamacala. O na qai vakamacala kina. Oi, vinaka. Ena gauna ya na ka ga e laurai ni o vuniwai e sa qai yaco wale ga mai na buturara ni politiki. E nona tekivu me taura na itutu vaka General Secretary ni Fiji Public Servants Association. Ka tekivu tale ga kina na Labour Party. Ka au a tukuna kina vei iratou na noqu turaga ni valu mai Sinai, na Labour Party qo ena vakadruka na Alliance. Baleta ni taura vata kece tiko mai na veimatatamata, ka vakabibitaki vei ira na tamata cakacaka. O keda da se veimuri tiko ga vakavanua, vakaturaga, vakadua na uma tamata. Ka o koya oqo ena appeal across race barriers. Ena mai yaco, qai raici dratou lewe levu na dau ni politiki makawa ni Idia era se tiko voli mai ena loma ni Labour Party. Au kila ni ra na rawa ni vagolei vuniwai tani mai na veika a lako tu mai kina se toso tu mai kina na noda vanua. Noqu mai, kena mai raici me vaka me vakatautauvatataki tiko vata kei Prime Minister kei na nona Attorney General na gauna oqo. Au vakabauta ni na sagasaga dredre toka o koya me na ubia na tikina e sa basika mai kina na veivakasama vulagi eso me baleta na ka e noda na iTaukei. Ka da vakabauta ni sa vakadewataki tiko mai me da maroroya, me da veimaroroi kina. Na noda qele na kena lewa, na noda iqoliqoli na kena lewa, e soli me da lewa, me da veikauwaitaki kina, me da veiwaseitaka tiko. Baleta e sega ni dua e vakakuwai mai na kena vakayagataki na noda iyau na iTaukei. Na wali. Vinaka Mala. Tou na qai veitalanoa yani na veitalanoa ni kauwai ko tukuna tiko qo na liuliu ni SODELPA. Ia au via tukuna tiko ni o koya me vaka e tuvana vata na nona ituvatuva na yabaki ya, me raici keirau vata na yabaki qo. Kena ibalebale na yalo ni veivakaduiduitaki matakawatamata se bula vinaka sara tu ga vua na liuliu ni SODELPA. Ko dou tukuna tiko gona kina noqu dau lako tiko ni digitaka e dua na mataisoqosoqo na maroroi keda kece na lewe ni vanua o Viti. Ko ni kau mai na veitalanoa ni vakaduiduitaki matakawatamata ena tawasei keda, eda na lesu tale na yabaki 2000, eda na lesu tale na yabaki 1987. E sa vakaraitaka tiko ga mai na lona ya. E rawa niu takoso, e dina na itukutuku ya, e yavutaki tiko mai na vakaduiduitaki vakamatatamata. O yau au sega ni veivakaduiduitaki vakamatatamata. Au dei toka ga ena noqu rai ga vakaitaukei. Au sega ni tukuna me vakuwai e dua, noqu rai vakaitaukei. Au yavutaka toka ga ena noqu rai ena veiliutaki vakaitaukei ena matanitu iTaukei, me tekivu tiko mai na 1874. Ka cici tiko mai kina na matanitu iTaukei, cici vata tiko mai kina na colonial government. Gauna ni tu vakataki koya ni noda vanua na 70. E cici tiko mai kina na matanitu iTaukei vata kei na ka e noda raraba. Ka rau veiyalonitaka voli mai kina na veika kece qo. Da raica na veivakatorocaketaki tu e Viti na gauna qo. E yavutaki tu ga ena qele ni taukei, ena iyau ni taukei. Na iqoliqoli e rawa tu mai kina na levu ni ika kei na sasalu. E sega ni vakuwai e dua. E qaravi tiko mai ena veivakadonui ni matanitu iTaukei ka yavutaki tiko ena nodra lewa na Bose Levu Vakaturaga. Au na sega ni cakitaka niu na tutaka tiko na ka e baleti keda na iTaukei, ka sega ni kena ibalebale niu via tabaka sobu e dua na ka baleta e dua tale na matamata. Vinaka Mala, au sa na via vakaraitaka ga qo na veitalanoa sara ga sa butuki kina na dua tale na matakawa tamata. E veitalanoa rerevaki, e sega ni dodonu me kau mai na politiki, a sega ni dodonu me kau mai na gauna qo, a se politiki ni gauna e liu. Sa matata tiko ni noda na iTaukei na iqoliqoli, noda na qele, noda na veika taucoko e tu qo. E sega ni kena ibalebale me da butuka sobu dua na matakawa tamata. Baleta e yali kina na loloma ko tu vua na iVola Tabu ko da veitalanoataka tiko na lotu vaKarisito, e so sugaraka tiko mai vei keda. E yali kina na veitalanoa ya. Au via tukuna tale tiko ga Mala ni sa kau laivi na veivakaduiduitaki matakawa tamata. Era na qai lomani taucoko kina na veimatakawa tamata, sega wale ga ira na vasu. Era lomani kina ira na bunigone, era lomani kina ira na gone, lomani kina ira na lokiloki, lomani kina ira na mataboko. Ya na kena inaki. E levu era sega ni kila tiko Mala na noda yavu ni vakavulewa na 2013. E caka mai na braille. E rawa ni ra wilika na boko na matadra. Ya na nodatou yavu ni vakavulewa. Dua beka ga na yavu ni vakavulewa e vuravura e tiko kina na rawa ni ra wilika na boko na matadra. Na kena inaki Mala me tukuni vei keda ni da na lako vata tiko na ilakolako qo. Ke totolo se berabera me da na lako vata tiko. E na sega ni da via vakamalumalumu tu na kena noda tosotoso. Na vinakati me da toso vakatotolo. Io, ni taroga tiko na veitalanoa ni noqu vakaviri. Au sega ni vakaviri Mala. Na iliuliu ni SODELPA a vuaviri na 1987. Na vuaviri mo lako yani na bogi vata kei na matatimi ra wele tu na lai vuaviritaki ira ra basika yani. Au sega ni vuaviri, ni kila vinaka tiko ni au sa tukuna ga vei iratou na matanitu, yalo vinaka sara. Ke sa sega ni dou na kauta mai na veivakaduavatataki na noda vanua, dou vagalala. Baleta ya na ituvatuva keitou a, ko ra mate kina na lewe ni mataivalu na yabaki 2000. Au dau tukuna tiko vei ira na lewe ni mataivalu ni kua ni guilecava na nodra mate, nodra vakamatei na noda ena yabaki 2000. Da veivanavanai kina. Dua na gauna dredre ni noda vanua. Da veivanavanai kina, da veivakamatei kina na iTaukei ni vanua oqo. Ko vosa tiko ya na iTaukei. Da veivakamatei kina. Au dau tukuna tiko gona me kua ni guilecavi na nodratou mate. Me vakayagataki na ka e vinakati e tutaki mai na veivakaduavatataki, me kau laivi na duka ni politiki ko tu na noda vanua, ko kauta mai na veitalanoa ni yabaki 2000. Na duka ni politiki ya Mala, na veivakaduiduitaki matakawa tamata. Se bula sara tiko ga oqo vei iratou na pati. O yau a sega ni vuaviri. Au sa tukuna ga ni vei iratou na mata isoqosoqo ya, yalo vinaka sara dou lako. Keitou sa na lako yani, me keitou na veisautaka na lakolako ni matanitu oqo, me na lai yaco sara me lai davo e dua na yavu ni vakavulewa me kauta mai vei keda na veivakaduavatataki. Na kauwai kece ko tiko, ko tukuna tiko mai oqo na liuliu ni SODELPA sa da buturaki tiko, e sega ni buturaki. E caka mai me kauta mai na veivakaduavatataki na noda vanua. Ena sega vakadua ni dua na gauna me buturaki sobu na ka baleti keda na iTaukei. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na ivakamacala. Au raica ni wadravi au tiko mai. Ni beka mada tale mai ni tutu. Sega, e talei ga vei au na ivakamacala ni duidui ni vuaviri. Meu vuaviri au, e sega ni vuaviri o koya. Na vuaviri e dua na vosa ga vakaviti ka sa mai vakayagataki tu vakalevu na gauna oqo me vakavititaki kina na vosa oqo na coup d'etat. Na coup d'etat na kena ibalebale a blow against the state. What is the state? The state are the people, the head of government, and the instruments of government. Wili kina na palimedi kei na veidigidigi kei ira era digitaki mai vei keda na lewe ni vanua. Ya na state. Kevaka eda sa vakatoka na noqu me blow against the state, a cava na 2006? Na ka e baleta na 2000, e sega ni dua ena rawa ni cakitaka na, o keimami mada na sotia, a dua na ka neimami madualaka na gauna ya. Me keirau na qai veitarogi kina e muri. Ia. Na ka e dua na ka vakamadua e yaco ya. Vakabibi ni kevaka me yaco ena noqu gauna ni veiliutaki, au sa na dua tani noqu madua. Ni sega ni rawa vei au vakailiuliu ni dua na mataivalu meu tarova na nodra cacati na lewe ni noqu mataivalu ka yacova sara na nodra veivakamatematei. Au via vosa mala na veitalanoa ni vuaviri e cakava na liuliu ni SODELPA. E au tukuna tiko, ke a laiva me ra veimaroroi na mataivalu, ke sa caka na vakacaca, e keda sigi mai yaco tu na veitalanoa qo. Baleta nona sa via kau tekivu na moka ena 87, na kena kau laivi o Doctor Bavadra vata kei iratou nona timi, koya ko basika tu kina na veilecalecavi tu qo na noda vanua. Vinaka vakalevu, au sa na toso na noda veitalanoa. Au gole mada, Mister Rabuka, me baleta na veitalanoa ni secular state. Ni dua vata kina se warai? Secular state, toka e dua vata kina. O yau na secular state au sega ni dua vata kina. Au vakarogoca na dua nomuni tukutuku ni a vakaraitaka tiko ni dua vata kina. Au tukuna ga ni secular state me kua ga ni volai. Baleta sa secular makawa tiko mai o Viti. Me kua ni volai, me vakayacori tiko. Io, sa vakayacori tiko mai. Ni vakayacori, kena ibalebale ni sa dua vata tiko. Sa dua vata tiko. Au, io, sa dua vata na vakasama ni secular state. Me kua ga ni volai vakayavu ni vakavulewa. Baleta ni mai volai, sa yalani keda ena ka eda rawa ni cakava ena noda dui matalotu. Vinaka vakalevu sara na nomuni vakamacala, Mister Rabuka. O ni vakamacalataka tiko ni o ni qori, o ni sa dua vata kina ena vuku ni secular state. Ke volai se warai. Ia, ena nomuni tutu vakailiuliu ni dua na soqosoqo vakapolitiki, o ira vata ga na nomuni candidates ko era sa qai gole wavoki tiko qo, kei na nodra tukutuku wavoki tiko. Era lai tukuna sara ga ni ena, au vakarorogo tiko, era tukuna o ira ni na matanitu nei Bainimarama ena vakakuwai keimami qo ka me keimami cavuta na yaca i Jisu. A sa na cava na nomuni tu, o ni a rogoca ni, e cava, o ni vakatarai ira tiko me ra tukuna se? Ena veitalanoa lasu, veilasutaki ga era cakava tu. Na, ia, koya. Na veilasutaki ga era cakava tu. Ia, baleta e sega ni yavu ni neitou isoqosoqo. Baleta mala au tukuna tiko ni duidui tiko na ka era veitalanoataka tu na loma ni nona party. Ni vosota, au takoso qo ka na noqu raica ni ra sa vagataka tiko na tarabu ya ena nodra lako wavoki tiko, era tukuna tiko ni kevaka e secular state, e keimami sa na vakuwai me keimami masuta na yaca ni neimami Turaga ka neimami iVakabula. O ni sa rogoca tiko, ni bau tukuna vei ira ni? Au sa rogoca ena dua na vanua na ka qori. Au rogoca na kena veitalanoataki na ka e baleta ni palimedi. E cava, Mister Rabuka, ni qai vakalaiva me lako tu ga? Segai. Au sega ni dua vata kina. Au sa tukuna vei ira, sega, na secular state e vakatarai keda meda cavuta na yaca i Jisu. Gauna ga au via vakayagataka kina. Na dredre vei ira na vakaitutu. Kevaka e sa, ena mataivalu e liu, kevaka e vinakata na padre, na italatala ni mataivalu, me masu ena masu vaKarisito, ena kerei ira mada na veimata vakabauta tale eso. E au sa na vakarau masu ena masu vaKarisito, e sa galala mo ni kakua ni tiko ena noda lotu qo. E levu vei ira e dau tiko ga. Au donu ena noqu gauna ni vuli mai New Zealand, e vaka tu ya. You are excused. I'm going to pray. If you do not feel that you can be part of this prayer, please know that you are excused. Vinaka vakalevu. Au tukuna tiko qo ka ena nodra sa gole wavoki tiko na vunau vakapolitiki, era tukuna tiko ira na itukutuku ya. Ni a vakaraitaka ni o ni sega ni taleitaka, ia, e sa bau gole vei ira dua na nomuni itukutuku, e cava, se o ni vakalaiva tu ga se ra sega ga ni vakarorogo vei kemuni? Au nanuma mala sa ra vakarorogo tiko mai ga na nona mataisoqosoqo, sa tukuna ga qo o koya ni sa vakadonuya, dodonu me sa kua na lasu. Au, i mala na ka qori au a biuta kina dua na instruction na macawa qo. Tukuna vei ira, stick to the, tukuna vei ira kece na vunau tiko qori, stick to the manifesto. Ke sega ni volai ena nodatou manifesto, ni kakua ni tukuna. O ira sa da balavu kece tiko mai na nodra tiko voli mai loma ni soqosoqo, au qai mai curu ga ena 2016. E, vinaka vakalevu sara. Vakacava na itukutuku e rogo wavoki tiko qo? Baleta nodra sa tabili vakayauyau tiko mai na vulagi mai na veivanua tani. Me ra tabili tiko mai na loma ni noda Viti. Kainaki kina ni rawa ni da na vakayalia e levu na veika eda taukena, ka dua vei ira oqo na qele kei na noda iqoliqoli. Au na gadreva na nomudrau dui vakamacala. iVakamacala mada. Au sega ni tu ina vanua meu rawa ni wilika kina na kedra iwiliwili era lako tiko mai. Na profile beka. Eda sa raica ni ra sa galala me ra tokara na nodra isulu ka vakatakilakilataki kina na nodra vakabauta. Au tukuna tiko qo na ka baleti ira na Muslims, o ira na turaga, o ira na marama, era na tokara na kena isulu. E liu era sega tu beka ni dau tokara vakalevu. Waraki ga me dua sa lesu mai na Hajj mai Mecca, a qai mai tokara na kena isulu vei ira na turaga, vaka kina na nodra marama. Na gauna qo sa ra tokara kece, sa ra lesu mai Mecca se sega. E laurai levu kina, baleta ni sa ra doudou me ra rawa ni tokara na kena isulu, ra qarava na kena masu ena kena gauna, ni sa soli ena yavu ni vakavulewa na secularism. I liu e sega, ra rokova, era lai lotu ena kena gauna, ra masu ena kena gauna. E sega ni vaka koya oqo. Io keda vaka me da taura na secular state me vesuki keda. Me da kakua ni veitara me vesuki kina na vakabauta vaKarisito. Au nanuma ni ra na vakarorogo tiko mai o ira ra tiko vei ira na vakabauta vaKarisito. Me kakua ni vakatabui au e dua, noqu cavuta na yaca i Jisu Karisito ena noqu masu. Vinaka vakalevu, na nomuni vakamacala? Au sega ni kila e ciqoma tiko na turaga lewe ni Sodolpa na nomuni taro se sega. Au taro tiko ena vuku ni veika me baleta na kena tukuni. Sa ra lako tiko mai na Muslim. Io. Me ra mai taura na noda vanua. Me ra mai taura na noda vanua, ka ra taura na noda qele, noda iqoliqoli na. O vei au, au sa raica ni ra lako tiko mai, au raica ni ra taba tiko. Au sega ni kila era lako mai se era lesu mai. Ia ke. Mala, na veitalanoa qo, na veitalanoa ga ni veicati vakamatakau tamata. Ra se vaka ga na veitalanoa ni Muslim, baleta ni Muslim na noqu ivukevuke. Ra se vaka o ira ni dua noqu vukevuke me Muslim, ko kau mai kina na veitalanoa ni o ira na Muslim sa ra na mai taura na noda vanua. E na veitalanoa ra vakatetea tu o ira na pati, na lewe ni pati ni Sodelpa. Me rawata tu kina na nodra digidigi vei ira na lewe ni vanua. E dua na veitalanoa ni veivakalubeci levu. Baleta e kauta tu ga mai, e vakaraitaki tu ga vei iratou na Sodelpa ni ratou kauta tu ga mai na vakaduiduitaki matakau tamata na noda vanua. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na nomuni vakamacala. Au sa na toso me baleta tiko ga na qele. E kainaki ni sega ni ratou taqomaka rawa tiko na qele na matanitu na Fiji First. Ka na qele, noda qele na iTaukei. Ka kainaki ni ratou sa kauta tani mai vakatawadodonu na nodra qele mai vei ira na kena iTaukei dina. Na nodra qele na kena iTaukei dina. Ka laki lisitaki ena loma ni 99 na yabaki. Au nanuma ni dodonu vei ira na itaukei ni qele me ra na duavata. Se cava e dodonu me yaco, kevaka e lisitaki e dua na qele. E dodonu me ra na duavata na itaukei ni qele. E dodonu, e dodonu me ra duavata. Qori na ka au tukuna tiko o yau ni sa kau tani mai na gacagaca ni matanitu iTaukei. Na qele e taukei ni vakamataqali. Ni bera ni kau tani e dua na lewa ni qele mai na ligada na veiliutaki vakamataqali, eda na rogoci kina na lewe ni mataqali. Sa tou qai vakadonuya na lewe ni mataqali me caka na dereservation. Sa kau tani, sa caka na dereservation, sa qai kau me laki vei iratou na tabana ni qele maroroi, o iratou na kauta mai vei kedatou. Sa vinakati na vanua oqo me tara kina e dua na otela. Na 99 na yabaki eda tukuna tiko, e sega ni ka vou. E sa tiko makawa tiko mai. Ia eda vakadonuya. Na ka e baleta na, e dua na vanua mai Tavua, e volai tu kina ni 999 na yabaki. Eratou sa veiletitaka tiko ga mai na gauna qo. Ya na ka e sa tu mai e dua na gauna balavu. Sega ni macala e forge-taki na 99 me lai 999, au sega ni kila. Ia na vakasama ni kena vakayagataki vakabalavu na qele ni iTaukei sa tu makawa tu mai. Na kena vakayagataki na rara ni waqavuka e sega ni lisitaki, e compulsory acquired, compulsory acquisition of land. Ka tu na kena lawa e liu. Da raica tale ga na kena ivolavolai na lawa ni qele maroroi, e tu kina ni na veika oqo me vakayagataki for the maintenance and support of the Fijian people according to their custom and traditions. E kena ibalebale ya ni a custom and tradition na veirogorogoci. Me ra da veirogorogocitaka, sa vinakata mai na matanitu me soli na nodatou vanua oqo. Ia, cava sa, au vakacava keitou? A vakacava na vo ni vanua ya, dou sa rawa ni toso yani kina? Ia sa vinaka. Sa qai toso na veibaravi ko ra tauri mai me ka ni otela. Na veivanua ka sega ni freehold tu mai na gauna ni deed of cession. Ia era soli tu, e so e leleka ga na agricultural, e leleka na ka ni hotel development, balavu cake, na ka ni public purposes, vaka na gaunisala kei na rara ni waqavuka, sa balavu sara, sa viavia perpetual lease tu beka. Mala, au na takoso ga vakalekaleka. Au, e matata vinaka tiko na veitalanoa ni TLTB, na kena soli na lisi. Ke soli na lisi, era na vakadonuya kece na lewe ni mataqali, se 60 na pasede na lewe ni mataqali, qai biu mai na taudaku ni kovukovu. Na ka vakamacalataka tiko na iliuliu ni SODELPA, e matata vinaka tu. E sega ni dua na veilecayaki e basika mai na kena soli na lisi. Okay, ni rawa ni vosota, au takoso, vaka ni rawa ni vakadeitaki ira me baleta na veitalanoa me baleta na land bank. Vinaka. Na land bank, Mala, e ratou target-taka tiko vakalevu, sa raica tiko ni ratou na kauta laivi na matanitu ena gauna ratou na taura kina na veiliutaki. Na land bank e veivuke vei ira na itaukei ni qele na kena nodra solia me vakayagataki na nodra qele. Ke ra via lisitaka na 5 na yabaki, se lisitaka na 30 na yabaki, Se lisitaki na 99 na yabaki. O ira ra solia na nodra veivakadonui. E sega ni da lako tu ga ni da lai taura. E sega ni lako ga na matanitu e taura. E vaka ga na qele ni TLTB. E vakatotolotaki ga na kena caka. E dua tale na umu ni lavo e solia na matanitu vei ira me ra vakusakusataka na kena vakayagataki na noda qele. Eda kila vinaka tiko ni dua na iwiliwili ni qele levu tu na noda vanua era dabe wale sara tu ga. E dua na kena gaunisala me vakusakusataki kina na kena vakayagataki na noda qele. Ra vakacaka kina na bisinisi, na teitei, e vakailavo kina na itaukei ni qele. Na otela tiko mai qori Kadavu, na otela levu ya, a bera tiko vakalevu. Lako ga mai na Land Bank, soli vei iratou, toso sara na veitalanoa. Au mala na ka ni Land Bank, au dua vata na ka e tukuna o Prime Minister. Ia me rogoci kina na itaukei ni qele. Mala, au se qai tukuna tiko ga qo. Tukuna qo ka ni 60 na pasede. E sega, eratou na solia na veivakadonui na mataqali. Io, ia e liu, me dua vei ira na 60 na pasede ya o turaga ni mataqali. Ratou sa vinakata tiko o ratou qo me vakadeitaki o cei turaga ni mataqali, turaga ni yavusa. Koya ga na turaga ni yavusa, na turaga ni mataqali ni yavusa, ni mataqali liu, e. Au nanuma sa na matata tu vei ira na solia na qele na veitalanoa qo. Ia era sega ni vakayacora tiko baleta ni so era lai taro tiko mai o ira sara ga na turaga ni mataqali. Ni sega ni duavata kei na ka e sa caka. Ia na Land Bank, keimami na voli qele mai Cunningham. E sa vaka tu na concept ni Land Bank ka sa qai caka mai qo. Vinakata na housing, me Housing Authority, me toso yani na veivakavaletaki. Tou veivosaki vata kei iratou na turaga mai Tacirua. Tou vakadonuya. Subdivide taki na nodratou qele, keimami voli qele kina, me tara kina na vale. Ia, vinaka vakalevu. Ni goleva tale mada, au taroga tiko au na ka me baleta na Land Bank, koya qo, koya tou sa mai musuki tiko qoka. Nomuni veivakadeitaki, baleta e levu e tukuna tiko na gauna ga sa tauri kina qo, sa yali sara ga mai ligadra. Sega mala. Qori qo na veilasutaki caka tiko me mokuti kina e levu na ka vinaka e cakava tiko na noqu matanitu. Levu na ka vinaka e cakava tiko na noqu matanitu, nodratou cakacaka ga na veipati e rua, na SODELPA vata kei na NFP, me ratou tatalaka. E sega ni dua na ka vou o raica vei iratou. Sega ni dua na ka vou nodratou policies, nodratou manifesto, laurai me ka vou. Na ka makawa kece ga, na neitou ga, ra qai sasamuraka. Dua qori na Land Bank. Na Land Bank era solia na veivakadonui na lewe ni vanua me qai soli na qele me caka. Ina sega ra lako tu ga yani o ira na matanitu lai taura. Turaga Prime Minister, ni da veitalanoa tiko qo me baleta na qele. Au tiko na ka, e se bera ni datou mai veitalanoa qo. Sa gole mai na nodratou taro na wekadaru mai Bua. Baleta na itukutuku ni kena soli na qele mai Bua i China. Cava nomuni veivakadeitaki, e tukuni ratou ira ni kila tu. Mala, au tukuna tiko qo, o ira kece mai Bua era solia na nodra veivakadonui me caka kina na minista qo ni agriculture, o Inesi Rerotau se komisina kina. O koya e raica na kena caka, me caka vakamatanitu, me caka, e sega ni dua na cakacaka duba e caka i kea me ra lawakitaki kina. E tiko vei au na levu ni lavo sa soli vei iratou mai Bua. Se bera tiko mada ga ya, au a sa tukuna vei iratou mai Bua na neitou veitalanoa taumada. Yalovinaka sara, ke sa caka dua na veitalanoa ni kena cicivaki na nomudou bisinisi, dou raici komisina me vakatulewa tiko kina, me raica tiko na kena cicivaki vakamatau. Se caka tu ga na veitalanoa ya, rau sa curu yani e rua na loya iTaukei. Rau lai vosa kamikamica vua na tikotiko ya. Rau ya 120,000 beka na dola, rau vua na daku. Rau lako. Qai kila yani na turaga komisina sa bera, rau sa lako. Ena veitalanoa mai Bua era solia na veivakadonui o ira na lewe ni vanua me qai caka. E sega ni na lako tu ga yani e dua na matanitu me taura vakaukauwa na qele, me ra kua ni wili kina na veivakadonui ni taukei ni qele. Ra vakadonuya na taukei ni qele qai caka. Au raica na nomuni dredre, e cava, e dua na ka o ni kila, e dua na nomuni tukutuku. Me Au sega ni kila na veika era cakava tale o rua na loya ya. Se lako tu ga yani a caka vakaukauwa na veivosaki. Na ka ga au rogoca tale ga, au sega ni vakadinadinataka, au se sega ni vakadikeva ni e vakaukauwataki na nodra vakadonuya. Ra vakayagataki na gacagaca ni matanitu me lai vakaukauwataki me ra vakadonuya me soli na vanua. E lako vata tu na rere, e lako vata tu kei na nodra ririko. Ia, me baleta ni sa tu na ririko kei na rere, sa ra solia na nodra veivakadonui. Na vosa kamikamica, ni sa ra vakaukauwataki. E lakolako dua me kai kuitalaki se dua e moku me qai sainitaka na nodra veivakadonui. O ira na itaukei ni qele era solia na nodra veivakadonui me caka kina na veivakatorocaketaki taucoko e caka na noda vanua. E sega ni tu dua na kaukauwa vua na matanitu me lako ga yani taura na qele. Ni qori ni sa vakaraitaka tiko me ra rogoca na lewe ni vanua na vakatudaliga tiko mai na Vakekeli. Io. Ni sega sara ga ni dua na kaukauwa e tu vua na matanitu. Sega ni dua na kaukauwa tiko vua na matanitu me lako yani me taura na qele. Vakavo ga ke vinakati na dua na vanua me cici kina, ke me cici na gaunisala. Ena vinakati na me cici na gaunisala, na vinakati me lai taura mai na matanitu. Ena taura mai na vasukai lesu tale ke sa caka oti na veitalanoa ya, se tara na rawarawa ni waqavuka. Ia na veitalanoa ni kena soli e dua na lisi, e solia na taukei ni qele. Io, na veitalanoa ni qele caka oti qo mai na dua tu a tekivu mai na TLTB. Au vinakata me tarogi mada na turaga na iliuliu ni SODELPA na veitalanoa ni kena sa tukuna yavoki tiko qo ni sega ni dei tiko na qele, na noda qele na iTaukei. Sega ni qele ni TLTB ko na kena maroroi na noda qele na nona yavu ni vavulewa. Baleta e tukuni yavoki tiko qo, noda qele e tiko na yavu ni vavulewa e sega ni dei, rawa ni dua ga lako mai e kauta. Au tukuna tiko o yau ni sega. Na nodratou gauna, koya e yali kina o Denarau. Na nodratou gauna, ratou vata na SVT, koya e yali kina o Momi. E ya na yavu ni vavulewa ko ratou kauta tiko mai, o ratou na SODELPA. Koya e yali kina na qele ya. Baleta e sega ni vakalawataki tu na kena kau. Keitou sa qai mai raica na veitalanoa ya na yabaki 2012. Keitou sa qai vakalawataka me kua tale ni dua na qele e kau me volitaki ena taudaku ni nodra na iTaukei. Dabe ya na 2012, 2013 ni dabe na yavu ni vavulewa sa tiko i loma. Na veitalanoa ya sega ni tiko vua na yavu ni vavulewa na 1997. Ko cagina kina na qele ya, cawadru kina. Ya na veitalanoa ni qele na kena maroroi na noda vanua. A cava na nomuni itukutuku ena vuku ni ka me baleti Denarau kei Momi? Denarau vata kei Momi, erau vakamuria sara tu ga na lawa, a bula tiko se buli ena gauna oya. Na o Denarau a buli na Land Exchange Act. Ka lai dabe sara ga na cabinet e Denarau. Me rawa ni ratou tiko taucoko na turaga ni vanua vakaturaga o Navatulevu. Ka ratou veitarotarogi kina, sa ratou vakadonuya, sa qai caka na land exchange. Acre for acre or dollar value for dollar value. Na ka e baleti Momi a qai mai vakawati tiko e muri, ena sagai tale ga me vakayagataki ga mai kina na ka. E vakayagataki, e caka tiko mai na lawa. Na lawa ga e bula tu ena gauna ya. Na keitou sega ni qai mai kauta mai na veivakasama vovou. E tiko mai na vakasama ni, me vaka e tukuna o koya ni, o Prime Minister ni tiko na vanua era ni tauri kina na qele ni mataqali me baleta na veivakatorocaketaki raraba. Ia na kena ya e caka na veirogorogoci. Kevaka era qai so era mai tukuna e muri ni era sega ni rogoci kina, sa o koya sara tale ga na ka e so datou rogoca toka qo, e? Era qai vosa tiko qo, era mai Bua, era qai tukuna tiko keimami mai sega ni rogoci. Ke era sega ni kila, de ra sega ni rogoca na gauna. Dua vakalevu mai Bua vata kei na kena yali na qele mai Denarau vata kei Momi. Baleta na qele mai Denarau vata kei Momi, vaka tukuna tiko na iliuliu ni SODELPA, ra solia na veivakadonui ko ra vakailavo kina. Ke sa vaqori, au tukuna, ke vaqori, sa da volitaka ga ni noda qele me da vakailavo kina. Sa na qai vei na veitalanoa ni kena maroroi na noda qele ena noda vanua. Ena sega ni rawa ni ena volitaki na lisi, e? Na lisi balavu vakati keimami na mai Cunningham gona ga. Ena 60 na yabaki, sa na qai lesu tale vei iratou na itaukei ni qele mai Tacirua na nodratou qele. Kevaka e vinakati me toso, ia keimami sausaumi tale na vaqele tiko ga. E sega ni vaka e tukuni tiko qo na 99 na yabaki, e vaka e sa rui balavu. Baleta ni dua na itabatamata, se dua veimama, se rua sara na itabatamata, era na sega ni tara, se ra na dabeca na nodra dela ni vanua ya me ra teitei kina. Ia na vaka e tukuna o koya ni sa lako mai na ilavo. Na gauna qo sa totolo sara na noda rawai vakarawarawa. Ka wale ga da leqataka tiko, o keda na iTaukei e Viti, e 18,000 na square kilometres eda taukena toka qo. Sega tale ni dua na vanua e rawa ni da rai kina. Kevaka sa mai tauri tiko, tauri tiko, tauri tiko, ena dua na itabatamata mai muri, sa ra na sega vakadua ni vakayagataka na nodra qele se rua. Me yacova ni qai lesu mai kevaka e rawa, ke saumi na compensation for development na gauna sa vinakati me tiko mai kina. Vinaka Mala, lako tiko ga na veitalanoa ya, sa veitalanoa tale tiko ni lisi ni 99 na yabaki. Au vosa tiko au na veitalanoa ni freehold land. Ko na kena tokitaki mai na noda qele na iTaukei. Vakaitaukei, vakamataqali, tokitaki mai vua na matanitu, matanitu qai solia. Ko sa qai ratou tukuna tiko qo ratou, oi, era vakailavo kina na taukei ni qele. Ko tukuna tiko o yau, oi, sa vaqori. Me sa da volitaka kece ga ni noda qele, me da vakailavo kina. Ena totolo sara eso oqo ra via volitaka tiko na nodra qele. Ka e vinakati tiko me vesuki mai na noda qele. Ni taukei. Koya au vinakata ga meu vakamacalataka tiko vakalekaleka. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na ivakamacala. Au vakabauta ni ra sa wawa toka na wekada ena talevoni, ka da sa na goleva na imatai ni qiri, vaka na veika au a vakaraitaka tiko. Rau na da vulagi tiko na turaga iliuliu ni soqosoqo politiki na SODELPA kei na Fiji First, e rau dabe tiko me rau na saumi taro ena nomuni vakatataro na lewe ni vanua. Ni sa bula vinaka, vinaka vakalevu na kena digitaki na Vakekeli. Gole na wekada oya, vinaka vakalevu sara na qiri mai, ni bula vinaka, nomuni taro. Sa bula vinaka. Ni bula. Dua ga na taro vei turaga Prime Minister. Io. I Nadarivatu, na Power Four. Na qele solia na mataqali me lisi vei iratou na EFL. E dua na vola kawa bula i na mataqali Navinoti. Se bera ni dua tale ga na ilavo ka me lisi e se tara tiko qo, e. Au nanuma na veitalanoa qori me kau mai vei iratou na TLTB me ratou mai raica. Ko gone, tukuni tiko ni vesuka tiko na ilavo ni mataqali. O cei e vesuka tiko? E tukuni na volavola ni Prime Minister. Sega, ni vosota. Qori na veitalanoa veilasutaki me rawati tu kina na yalomuni. E sega ni dua na ilavo tu vei au. Vinaka vakalevu sara, da sa na goleva dua tale na wekada qoka, vinaka vakalevu na kena digitaki vei keda na Vakekeli, ni bula vinaka. Ni bula vinaka Mala. Ni bula na wekaqu, vakalailai na nomuni retio, me rawa ni keitou ciqomi kemuni vinaka. Na taro ga qo Mala. Mai. Baleta na Land Bank. E kainaki na Land Bank sa soli kina matanitu, sega ni rawa dua na mataveilewai, ke kau na mataveilewai. Sa sega ni rawa tale na mataveilewai me vakasuka na qele. E dina beka ya me ra vakamacala mai kina Prime Minister. Vinaka vakalevu sara. Na Land Bank, ni vakarorogo vinaka sara, baleta e levu na loya era vakacalai kemuni tiko. O rogoca tiko na vosa tiko Waqanika. Qo na veitalanoa a kau mai loma ni palimedi, a ka tutaka mai o Draunidalo. E so na loya e ratou cala na veitalanoa ya. Na Land Bank e vaka sara ga na TLTB. Ni o sa solia nomu Land Bank me nomu qele na TLTB me dua e lisi kina, sa wili vaka contract. Drau sa cakacakataka, wili vaka contract, ke sa 5 na yabaki na lisi, o na sega ni rawa ni lako yani o lai kauta lesu tale mai. O na waraka me oti na 5 na yabaki na lisi. Sa matata ya. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara. Dua tale na wekada toka na nomuni talevoni, sa na dua gole na wekada oya qo na Vakekeli, ni bula vinaka. Io, bula vinaka Ratu Mala. Ni bula saka. Bula vinaka Taurabuka. Ia bula. Bula vinaka Ratu Voreqe. Ia bula. Ia, isa, bula na turaga. Au via tauca ga dua na vakavinavinaka vei kemudou. Au vakavinavinaka taumada vua na turaga na Prime Minister, Ratu Voreqe. Naka. Naka, vinaka vakalevu na veiqaravi. Vinaka vakalevu na veivakatucaketaki tale. Vinaka vakalevu na veivakauti tiko na noda vanua lomani o Viti. Vinaka vakalevu na kaukauwa kei na qaqa. Vakarautaki tiko na Kalou. Sega ni nomuni soqosoqo kemuni, baleta kemuni na iliuliu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na nomuni vosa ni vakavinavinaka. Au kerea tiko na dua na ka e tiko mo ni taro kina, gole na wekada oya, ni sa bula kemuni, nomuni taro. Ni bula vinaka. Dua tiko la na vakatataro. Au wilika toka oqo na Sunday Times na noa. Land sale. Mataqali in the dark. Qo tu i Vitogo oqo. Rawa ni vakamatatataki mada, 700 na eka. Ratou sega sara tu ga ni kila, se kila na mataqali na vula. Ratou qai rika ca ga sa viribai mai Lalawalawa na ratou qele. E sa voli. Ni vosota. O, ni sa lako, na veitalanoa toka. Ia, na veitalanoa me baleta na qele mai Vitogo, e rairai tiko ena niusipepa, au vakabauta ni siga e nanoa. E volai tiko ena pepa na Fiji Times ni a volitaki e dua na nodratou qele. E volitaki va na freehold. Au sega mada niu taura vinaka na kena matata, ia na ka ga e kainaki ni qoka na qele gona ko na 99 na yabaki eda veitalanoa tiko kina. Au sega ni taura rawa na kena matata. Ke freehold e dodonu me vaqaqa na matanitu. Ia. Ke sa tokitaki me lai volitaki na qele, baleta sa basuka tiko na yavu ni vakavulewa. Ia ke kau me lai lisi, na sega ni rawa ni lisitaki, vaka tukuna tiko qo, na sega ni rawa ni ratou solia na lisi o ratou na TLTB, vakavo ni sa ratou solia na Lewe ni mataqali na veivakadonui me lisitaki. Ia mai na itukutuku ga e koto mai, o wilika rawa ena pepa e nanoa, ni e gadrevi beka ga me tosoi na kena lisi. Kena ibalebale e rawa ni veivakacalai beka ga na veika e tukuna na newspaper ni volitaki. Ena qoka e kena sagai ga me toso na lisi. Ka rairai, na kena mai toso i qoka, e so beka vei iratou na lewe ni mataqali e sa warai ni kila tiko. Ia, na veitalanoa qori sa, na kauwai qori sa lako tiko mai. Qo na lawa ni TLTB. Au vinakata me matata vinaka vei ira kece ra vakarorogo tiko mai qo baleta na kena lawa. Na lawa ko dabe tiko na qo. Na TLTB, na qele vakamataqali, ke sa biu mai na taudaku ni kovukovu me sa lisitaki. E sa lewa na TLTB na vanua me lisitaki kina. Sa sega ni dua na noda lewa, vaka ga na veitalanoa kece ni vo ni qele tu na noda vanua. E na cakacaka ni TLTB me vaqara o koya e dua na dau ni bisinisi se dua e vagataka na qele ya me kauta mai na ilavo, vakailavotaka me rawa ni lesu tale vei iratou na mataqali na ilavo ya. Na nodratou dau target-taka tiko na TLTB na kena ilavo me lesu tale vua na mataqali. Ia na ke sa ra sega ni vinakata na mataqali me vagataki, me ra o koya ga ni solia mai na mata ni gauna. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na isau ni taro. Dua tale na wekada toka na mona talevoni sara ka dua. Vinaka vakalevu na kena digitaki na Vakekeli, ni bula vinaka. Ia, taumala, dou sa bula maleka, e? Ni bula, nomuni taro. Io, vakabula tale ga vei rau na noda vulagi. Na noqu taro, na vaka tiko qo, e rawa beka ni vakalevutaki na veivuke vei ira na taukei ni qele, me rawa ni ra vakatorocaketaki kina. Ia na gauna nikua, e levu na veivuke e lako tu ga i taudaku, e? Taudaku i vei? Beka na vei ira na vakabisinisi, vei ira sa ra rawati ira tiko. Taudaku i vei kemuni? Io, e lailai tiko na nodra vukei ira taukei ni qele, nodra vakatorocaketaki ira. Ena dela ga nodra qele me rawa ni laveti cake ira nodra bula. Me rawa ni ra veiraurau. Bitu, bitu. Kei ira. Bitu, bitu. Me veiraurau kei ira. Era sa ra torocake rau tu na gauna nikua. Da vakavinavinaka ni sa tiko na, e vica na veivuke vei ira taukei ni qele sa tiko. Io, e lailai tiko ga. Au kerekere tiko ga. Ke rawa ni vakalevutaki. Kemuni. Rawa ni raica na matanitu. Kemuni. Vinaka. E dua na ni kua ni gole tani. Ia, ni sauma na nomuni. Au kila ni taura tiko ga na talevoni, e rairai vakarogo tiko o koya na retio. Vinaka, ni sa vakarogo tiko mai na retio. E tiko na ilavo ni matanitu na grant. E soli vei kemuni na taukei ni qele mo ni vakatorocaketaki kina na nomuni qele me caka vakabisinisi. Na grant ya se tekivu mai na vica na yabaki sa oti. E mositi tiko na yaloqu ni le vica ga na taukei ni qele ra vagataka tiko na grant ya. Sa lai soli vei iratou mai Yadua, rauta e 3 na milioni na dola na kena vakarautaki. E levu na gauna dau tu noda qele, da dau cakava tu na kena veitalanoataki me vakatorocaketaki, qai sega vei keda na ilavo me tauyavutaki kina na veivakatorocaketaki ya. Baki qo, baki sa oti, na baki ni liu a tiko e 10 na milioni na dola. Na baki qo sa 14 na milioni na dola. E soli vei kemuni na taukei ni qele mo ni tara me caka kina na veivakatorocaketaki na nomuni qele. Ratou tara ya mai Yadua, ratou tara mai Viseisei, mai Vuda, o ratou qo ena Togadravu i Tailevu. E vica tale au sa rogoca tiko ni vica tale na ituvatuva sa tiko me vagataki na ilavo ya. Vinaka vakalevu na isau ni taro. Dua tale na wekada toka na mona talevoni sara ka dua. Vinaka vakalevu na qiri mai, ni bula vinaka. Io, ni bula vinaka. Oya. E dua ga na taro, na turaga na Prime Minister. Vinaka. Ena vuku ni dua na isau ni taro e vaka toka qo na Land Bank e tautauvata ga na TLTB. Io. Dua na noqu kerekere. Ni sa duri tiko na TLTB, qai vakaduri tale mai kina na Land Bank. E koya ga kina. Na kena vakanananu ga ko a sa vosa kina i liu, me vakusakusataki keda na itaukei ni qele, me da vagataka na noda qele. Ya na kena inaki. Vinaka vakalevu sara na taro, dua na wekada toka na mona talevoni sara ka dua. Na nomuni taro kemuni? Io. Hello. Ni bula vinaka. Dua na noqu kerekere. Kevaka e rawa ni na vakalailaitaki taumada na nomuni retio. Me kakua ni lesu tiko mai na rorogo ena valeniwalesi. Rau dabe tiko na noda vulagi. Koya vinaka. Io. Vuku ni veidikidiki sa tiko oti qo i koro, e. E tena ka kasi ni qaravi loma ni veidikidiki qo. O ira ko ra sini lako rawa i na vanua ni digidigi, sa sini va e liu, me e liu dou lako mai na ballot paper, ra mai digidigi, o ira kau lesu tale, qo sa sega. Sa tekivu tei qo ni na Namaki. Au kauwai saka tiko kevaka sa na vaka tiko qo, dua na iwase levu era tu mate, era register tu, era sa na sini lako na veidigidigi. Ena vuku ni kena sa na sini kau na ballot paper, me na PO ka mai qarava. Ni vosota. Au sega ni taura rawa na cava ni tukuna baleta na ivola ni veidigidigi, sa sega ni kau i koro. A? Sa sega ni kau i koro. Io, kau i koro. Sa tekivu tu qo na veidigidigi i koro. Io, ni veidigidigi vakacava ke sega qori na ballot paper? I vale, i vale. Pre-poll, na pre-poll qo ka me na kau i vale. Vei ira ra tauvi mate kei ira. Io, dodonu me ratou cakava ratou na vakailesilesi. Io, ratou sa tukuna ratou na sini kau na ballot paper ena veivale. Ko ira na qase, ko ira na qase era tiko na veivale. Me va i liu ena 2014 kau na ballot paper kina vei, vinaka, vinaka. Vinaka, vakadewataki vakatotolo na veitalanoa qori vei iratou. E sa tukuni tiko i keimami, sa tukuni tiko i keimami na veisoqosoqo taucoko. Ni ra sa kila tiko yani era na veiliutaki tiko qori ni dodonu me kau na pepa vei ira era sega ni lako rawa mai. Era ni sa malumalumu. Kei ira tale ga eso ra vakatu tu, e yali tale na yacadra e loma, e tu nodra kad. Era mai, eratou lewe lima e Nacamaki, ratou sini veidigidigi rawa ena siga nikua. Ena vuku ni kena sega tu ni tu na yacadratou ena ivola ni veidigidigi, eratou vakatu tu eratou. Na, me qai vakadewataki vei iratou na vakailesilesi ratou tiko qori. E vei kemudou na noqu volivolavola, ke dou rogoca tiko mai na veitalanoa qo, yalo vinaka sara, dou mada cakacaka vakatotolo na veitalanoa. Vinaka vakalevu, da sa na goleva e dua na wekada toka na mona talevoni sara ga dua. Vinaka vakalevu na kena digitaki na Vakekeli, ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Oya. Sara ni vosa. Mai nomuni taro. Ni bula vinaka, qo ga o i Tavua, i Vatukoula. Oya. Na dua tiko noqu taro na lako vei rau na turaga. Baleta na vanua i Vatukoula. Au kila ni vanua ya freehold tiko ni kabani, io. Mai na vakatekivu me yacova mai qo na taukei ni qele se sega ni bau tara vakadua dua na royalty ni vanua ya. O koya au via vagolea kina noqu taro vei Mister Rabuka. Na itukutuku e, keitou kila tiko i ke ni o koya a taura na ilavo qo, na ilavo ni royalty ni qele i Vatukoula ena 1987. Na veitarogi koya ga kina se a taura dina na nona matanitu ena gauna virivuavataki na matanitu na 1987 se sega. Vinaka vakalevu. Keitou taura beka mai vei cei, au, se o cei e taura mai vei cei? Na ilavo qo, na itukutuku taura rawa ni dou a lai sainitaka mai Namukaba mai Nadi. Oi, vinaka vakalevu. Kevaka e dina, au rawa ni tukuna ga vakadodonu qo, au sega ni dua na ka e sainitaki mai Namukaba. Sega ni dua na veivosaki ni qele mai Vatukoula. Au kila. Ka au kila ga ni a sa tiko voli na gauna qori o Jeffrey Reed. Ka o koya ga vata kei iratou na itaukei ni qele, eratou kila tiko na veivosaki taucoko. Na gauna qo, Mister Rabuka, se sega ni dua tiko na itaukei ni qele ni vanua qo me vakadeitaki. Koya keitou via taroga ga ni kina se o cei na itaukei ni qele o ni tukuna tiko qori. Oi, vinaka vakalevu. Au sega tale ga ni kila. Na qele i Vatukoula au kila ni na tiko sara ena gauna ni koloni na kena veivosaki. Ke tiko e dua na kena ivakadinadina na rawa ga ni laurai ena Department of Lands, na Lands Department, ena Ministry of Lands. Na sega ni tiko ena NLTB, baleta ni sa tiko ena taudaku ni, o na TLTB, sa tiko ena taudaku ni TLTB na gauna qai caka tiko mai kina na veivosaki kece qori. Oi, ni cakitaka ni a lai taura dua na kena. Au sega ni cakitaka, au tukuna ga niu kila ni a sega. Ni a sega ni caka. Oi, sa vinaka vakalevu na. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na vakatataro mada, sa na goleva tale e dua na wekada qoka, vinaka vakalevu na kena digitaki na Vakekeli, ni bula vinaka. Bula vinaka Mala. Ni bula. Vakavinavinaka tiko vei rau na turaga e rua. Dua ga na taro gole tiko vua na baleta na minimum wage. Qai mai tekivutaka na Prime Minister o Mister Voreqe Bainimarama na minimum wage. Na veitalanoa caka tiko qo i Viti, baleta na minimum wage, na kena vinakati me toso cake. Au vakabauta kevaka era tekivutaka mai na gauna ni Prime Minister, mai dua ni Rabuka, mai dua ni Qarase, keda sa tiko na 7 na 8 na dola na gauna oqo. Au tarogi ni Mister Rabuka ga, a cava e a sega ni bau kauwai kina me raici keimami na tamata vakaloloma ena vuku ni minimum wage? Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, Mister Rabuka, nomuni taro. Vinaka vakalevu. Sa yabaki vica beka o koya na turaga taro tiko? Sa gole, e gole o koya, E vakabauta ni kevaka e a cakacaka tiko mai na gauna keitou cicivaka tiko mai kina na matanitu, e kila ni sa tu mai na minimum wage na gauna ya. Ya na ka e kau mai na komiti ka raica na National Wage Guidance na gauna ya. Ka sega ni vakaitavi kina na matanitu. E vakaitavi toka ga kina na Tripartite Forum, ka qai mai kena iotioti tiko se chair na matanitu, na minister ni labour. E veivosaki kina na employer vata kei na employees. O ira era fix-taka tiko mai na salary way kei na wages fixing, e. Sega ni lewa yani na matanitu. Ko qo keitou na vinakata me ratou lai dikeva me toso mai na kena ka toka ena gauna oqo, ka toso cake na iwili na minimum wage keitou sa nanuma ni dodonu me na da kakava kina. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara. Au lesuva ga na veitalanoa koya e yaco mai ya mai Vatukoula. Se bera ni mai tekivu na nodatou veitalanoa, sa gole mai vei au na itukutuku. Na nodra taro o ira ko era tiko ya mai Vatukoula ena gold mine. Baleta na leqa e tarai ira tiko. Era na gadreva me ra rogoca na nodrau ivakamacala ena vakasama me baleti ira. Na leqa cava? O ira era sa sega ni vakacakacakataki tu mai Vatukoula. Qori era na strike na 92. Au vakabauta ni o koya qori. O na rawa ni sauma na iliuliu ni Patins Delpa. Na strike na 92, e sa gauna balavu sara toka na kena vakasagai tu mai. Au vakabauta ni a sega ni wali rawa. Ni era sega ni ciqoma na tamata cakacaka na ka sa mai vakadonui yani na itaukei ni cakacaka vata kei na matanitu. Ka ra veilakoyaki kina na veiyasai vuravura, lai lesu tale mai, mai lewe ni palimedi sara na ito nei Prime Minister e dua vei ira, era na tekivuna na strike ya. Ka sa lai tu tale tiko qo e dua tale na isoqosoqo tani. O cei? O na wekamudrau mai cake qo. O Wakanivesi na yacana na gauna, sa yacana tiko na gauna qo na Bulivou. Alfred na Bulivou. Sa toki tale. Koya na ka e a caka mai na gauna ya, era sega ni duavata kina. Na vanua sa rawa ni yaco kina na matanitu, to bring them together, me kau vata mai, me ra mai cakava na kena veivosaki. Vinaka vakalevu. Na isau ni taro kevaka ni vakarorogo tiko na domo tiko mai qori mai Vatukoula. Dua tale na wekada e toka ena mona talevoni e sa na kadua. Vinaka vakalevu sara na qiri mai, ni bula vinaka. Ni bula. Ni bula, ni bula. Dua na vakatataro. Mai. Ena vuku ni strike ga na 91. Ni vosoti au, ni yalo vinaka, vaka au sa vakamasuti kemuni tiko yani kina me na vakalailaitaki mada na nomuni retio. Kevaka ni gadreva mo ni taro, baleta e lesu tale tiko mai na rorogo. Ni sa bula kemuni, ni bula vinaka. Io, ni bula vinaka. Ni bula. Au via taroga na gone turaga na Prime Minister. Mai. Na vuku ni wavu mai Nairai ka toka e Korotovu Lailai. Sa oti qo e ciwa na yabaki na kena lai caka tu. Mani se sega tu ga ni se caka vakaoti, a tukuni ni na oti ga mai Gau lai caka kina. E cava beka na nomuni rai, sa bau tu beka na nomuni tuvatuva, na nomuni mate? A tiko na ituvatuva, Lomaiviti, sa na oti o Gau, sa na qai lako yani. Sa oti o Gau. Sa na qai laurai na kena duru, na kena caka. Dou wawa vakalailai mai Tovulailai. O, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, vaka au sa vakadeitaki kemuni tiko kina na qo eda tiko ena noda veitalanoa, noda veitarotarogi ena kena vakarautaki na veidigidigi eda vakanamata tiko yani kina ena vo ni vica na siga sa tiko qo e matada. Rau dabe tiko qo ka na iliuliu ni soqosoqo vakapolitiki e rua ka rau noda vulagi tiko ena yakavi nikua. Ena yaga mo ni na taro ena veika o ni gadreva mo ni na kila mai na nodrau isoqosoqo. Ni sa bula kemuni. E, bula vinaka, Mala, Prime Minister Vacegu, bula re, bula vinaka tale ga vei Prime Minister. Bula, bula, bula. Bula, bula. Kalosi mai Nalawa. Au sa rogoci kemudou tiko. Io, dina na vakamacala ni Prime Minister Vacegu. Nona gauna mada ga leqa ni mai Monosavu, o ratou kau ni qele. Bera na digidigi 19, 99. E sa ra mai vinakati tiko na ilavo ra sogo. E tukuna ga Prime Minister Vacegu ni me sa toso ga na lawa me kaukauwa. Io, qo e maciva ka tiko na ka. Io, kena tini ga, 19, 90, oti ga ya, mai wini ga nona damedabe, kai sa me lai domeci tale na chairman ni bose vakaturaga, koya sa Vacegu mai na bose lawa, lai domeci vaqo. Kevaka na gauna qo, koya na wini tale qo, na biuta tale na lewe ni vanua, lai lako tale na cakacaka. Na vakabauti koya vakacava na lewe ni vanua ni me qaravi vakadodonu na lewe ni vanua. Io, au tarogi na Prime Minister se dabe tiko qo, e? O Khaiyum, au dau tarogi tiko, 13 na ministry. Io, na ministry kece qo, Khaiyum tawana tiko. Io, Khaiyum qai Nona ulaubale tiko, dou takaya o Pravin Bala, lima na ministry, o minisita ni teitei, toka e vica vata na ministry. Io, Khaiyum, na cava, Attorney General, Information, Civilization, Education, Finance, mataqali ya 13 na minisita, io, Khaiyum, sega ni dau vakadinadinataki, rawa ni dua na ka vakamacalataka na Prime Minister tiko qo. Na cava tarogi Khaiyum kina na otioti na nomu vosa? E dau tarogi koya, iko tarogi ka 12 koya, sega ni dau vakadinadinataka na veiretio. Koya dau ulaubale tale vei Pravin Bala kei Iniesa Seruiratu. Na cava? Na veiministry e liutaka. E levu na nodratou ministry, au lailai. Ia, sega lailai dina. Io, o koya e sega ni dua na gauna me cakitaka o koya na levu ni ministry keitou taura yavo ki na vakailesilesi vakamatanitu. O koya e lailai sara na nona ministry, na ministry tale ga e taura o koya, ministry lalai. E levu ra sega ni kila tiko na veitalanoa ya. Ko na veitalanoa caka tiko qo, au sa rogoca tiko ni o keirau, o keitou kece keitou saumi yadudua vua na ministry. O keirau sau, keirau sa ya sivia qo e 1 na milioni. Ya na veitalanoa veilasutaki caka tu, taba tu vua na Facebook. Dua na ka vakamadua ni da veilasutaki tu na dela ni veitalanoa qo. Vinaka vakalevu, e rawa ni na sauma na nona taro na wekada. Na ka e baleta na qele mai Monasavu sa vakadonui oti na matanitu ni SVT me soli 52.8 na milioni na dola. Me ratou lai veivosakitaka ga mai na itaukei ni qele na wasei vakacava na 12.8. Ka me ratou qai wawa tu o ratou ko na 240 tale na milioni ya me yaco kina na gauna ko sa qai cakava na matanitu qo nei Prime Minister Bainimarama me sa sagai me privatize-taki na shares ni tabana ni livaliva. Sa kena inaki tu mai ya me ratou, na gauna sa na mai yaco kina na gauna oqo, me sa tu rawa tu na nodratou 40 na milioni. Me 20 ratou vagolea ki na generation, baleta na bani wai mai Monasavu, na kena qaqi na livaliva, vata kei na distribution, na vanua e kau mai kina, se na veivanua e tu kina na duru, na pylon lines, ka kauta mai na livaliva mai kea ki vei keda. Eratou mani sega ni vakaotia, sa keitou druka mai, sa ra na veimatanitu e muri, eratou qai kauta tale na mataveilewai. Sa vakadonui oti tu. Eratou qai kauta tale na mataveilewai. Sa qai lai verevere tu kina na gauna oqo, sega ni macala vei au sa yaco tiko vei na nodra veivosaki. Vinaka vakalevu na isau ni taro, Mister Rabuka. Dua na wekada e toka na mona talevoni e sara ga dua. Vinaka vakalevu na qiri mai, qo na Vakekeli, ni bula vinaka. Ni sa bula vinaka Ratu Malakai Qaqacava, vinakata meu vakabula tale ga vei rau na vulagi dokai na siga levu nikua, na iliuliu ni pati na SODELPA vata na iliu Prime Minister ni noda vanua o Ratu Voreqe Bainimarama. Ni bula, ni bula. Noqu taro vua na turaga Prime Minister. I turaga Prime Minister, ni vosoti au saka. Au bau via vakatatarotaka saka ga me baleta tiko na iyaya ni vale. Ko keimami na vakaca, vale qai na neimami vale ina Cagilaba, Winston. Ke keimami se waraka saka tiko ga qo na neimami iyaya ni vale. Au bau kerea saka meu bau rogoca saka mai ina gusumuni. Mai vei ni qiri tiko mai kina? Mai vei ni qiri? Qo saka i Ovalau, i Lovoni, ina koro o Vunivisavo. E se tiko qori nomuni card? E tiko saka qo, tiko saka qo. Oi, ni kauta vei komisina ni DO i Ovalau. I turaga Prime Minister, au sa lesu beka vaka-14 ina volavola ni. Ni lesu vaka-15, ni lesu vaka-15 ke ni vinakata na iyaya ni nomuni vale. Ke sa tiko qori nomuni card, eratou le vica noqu timi ratou yavoki tiko qo, ratou sa lesu mai Ovalau, ratou sa lako qo i koro. Vakabibi va na veitalanoa ni cakava tiko mai qori ni se sega ni yaco yani na nomuni iyaya. Ratou sa kauta, ratou lako yani me ratou kauta na card. Sa ratou lako vata sara tiko ga yani vata kei na ivakalesilesi mai na veikabani kece era soli iyaya tiko. Oi, sa vinaka saka vakalevu. Na cava, qai, au sa na qai laurai tiko na nomuni naba me qai dui qiri kemuni yani. Qori saka na noqu naba, turaga Prime Minister. Vinaka saka vakalevu. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na duavata mai ena yakavi nikua. Dua tale beka na wekada e toka na mona talevoni sara ga dua, na nomuni taro kemuni, nomuni taro. Isa, ni bula. E rua noqu taro. E dua la vei turaga na iliuliu ni SODELPA. Vata kei na dua qai vei turaga Prime Minister, vei Mister Rabuka. Na cava e tiko ka rawa ni tosoya cake kina ko SODELPA, kevaka e digitaki me cicivaka na matanitu vou, me siviti kina na ka sa vakayacora oqo na Fiji First. Vata na kena ikarua vei turaga Prime Minister. Na cava tale e tiko, da sa raica mai na va na yabaki se na walu na yabaki sa sivi. Na cava tale e tiko dou na vakayacora na Fiji First me laveti kina na nomudou veiqaravi? Kena levu. Vinaka vakalevu. Au na via tukuna ga ni vanua sa yaco toka ga kina qo ratou na Fiji First Government, keitou na tara cake. Ya ga na itavi ni veimatanitu ka ra veitarataravi cake tiko mai, se ra veitarataravi tiko mai. Keimami na tara cake ga na ka e donu ena neimami gauna, mai na ka sa rawa tu mai. Keimami dau vakavinavinakataka na veika era sa rawata mai na veimatanitu era veiliutaki voli mai. Kei na noda itavi kece ga na veimatanitu eda mai dabe, ni oti na veidigidigi meda tomana na veika vivinaka sa caka oti tu mai. Vinaka, na matanitu na Fiji First ni sa raica vinaka na veitalanoa, na veivakatorocaketaki sa caka mai. Keitou sa yalataka tu ni na digitaki tale, keitou na kuria tiko ga na cakacaka keitou sa cakava mai. Au vinakata me matata tiko na veitalanoa ni veivakatorocaketaki sa cakava tiko mai na Fiji First vei kemuni na lewe ni vanua. Au tukuna tiko, au tekivuna tiko noqu veitalanoa meu tukuna na ka taucoko eda kauwai kina na lewe ni vanua sa biu vakatikitiki, sa curumaki mai vua na yavu ni vakavulewa. Sa qai na neitou vakanananu me qai 2014 ka lako mai sa veitalanoataki ga na veitalanoa ni veivakatorocaketaki. Ka ni rarawa vei keitou ni se tiko bula sara tiko ga na veitalanoa ni 2000 vata na 1987. Koya ko vakadredretaka tiko na toso na gauna oqo. Ia keitou na toso, keitou na tosoya tiko ga na cakacaka vinaka taucoko keitou sa cakava mai. Me ra maroroi kece kina na veimatakawa tamata vata kei na veimatatamata na noda vanua. Ra maroroi kina na bu ni gone, na lalai, na lokiloki, na mataboko. Baleta na neitou tuvatuva, na usutu ni neitou veiliutaki na kena kau laivi na vakaduiduitaki matakawa tamata. E kau mai na loloma, ni sa kau laivi ya, eda na kalougata na lewe ni vanua o Viti, sa na qai rawa ni rawarawa vei keitou na veiliutaki na qaravi kemuni yani vakatautauvata. Vinaka sara vakalevu. Vinaka vakalevu na isau ni taro. Dua tale na wekada toka na mona talevoni, sa lako dua. Vinaka vakalevu na qiri mai, ni bula vinaka, nomuni taro. Ni sa bula vinaka. Ni bula, ni bula, nomuni taro na wekaqu. Dua tiko beka na vakatataro ena vuku beka ga ni veitalanoa ni qele koya e, veitalanoa ni qele e gole tiko na siga nikua. Oya. Dua tiko beka ga na vakatataro ena vuku beka ga ni, rua tu beka ga na taro, na kena imatai beka ga na ka baleta na qele koya e taukena, e taukei ni qele kei na nodra iyau koya e na ilavo koya dodonu me vagolei vakadodonu vei ira na itaukei ni qele. Na ni sa vagolei me ra musuki kina na nodra FNPF na, o ira na luve ni mataqali. Taro beka ga e tiko ena veivakadonui ni dua na lewe ni dua na mataqali ena vuku ni iyau e taukena na mataqali. E ni ra waraka tiko me dodonu me ra taura na ka e baleti ira ni sa lako na kena musuki na ilavo. Na taro beka ga e tiko, e sa dodonu beka na gaunisala e muria. E lako i vei na, e lako va na trust fund? Io, ko na ilavo vagolei va na FNPF, ko e musuki kina o ira na se qai yabaki 6. Na taro beka ga e tiko ni na vaka na ivakamacala beka ga rau se qai cakava oti tiko ni na ilavo ya dodonu me na ka baleta na. Kemuni ni qiri tiko mai vei? Dua na pasede na ka me musu ina veivakadonui me lako mai vua na itaukei ni qele. Ni bera ni qai sainitaki e dua na ilavo e vakadonui tani mai na loma ni mataqali. Me lako tani mai vua na loma ni mataqali, me ra sainitaka kece na lewe ni mataqali ena loma ni dua na mataqali e Viti. E vaka me na ilavo koya e lako tani mai. E vaka na gauna oqo, na ilavo e lako tiko mai vua na mataqali na gauna oqo, sa ra ilavo lalai sara ga, 10 na dola dua na yabaki. 20 dua na yabaki. Io. Na dola. Io, vakatau va na lisi, vakatau va na lisi. Vata kei na lelevu ni lewe ni mataqali. Na taro ya, era ni kerei tiko beka ke na dodonu beka ya ko era waraka tiko kina na itaukei ni qele, ni nodra dodonu na vuku ni nodra qele, koya na ivakamacala. 61 na pasede na na dodonu ni taukei ni qele me ra taura kina na nodra ilavo, na ka e nodra, na ka ni mataqali. Ia ni ra se sega ni se taura na nodra na veivakadonui ya me ra sainitaka kece na lewe ni mataqali me sa na musuki na loma na ilavo ya ina mataqali, na ka e nodra, e. E, kemuni, au rawa ni takosova ga na nomuni vosa. Na gauna oqo ke dua na mataqali e via vagolea na nona ilavo, na nodra ilavo ni se qai lako mai vua na TLTB, me saumi kina na veivakavaletaki. Se saumi kina e dua na nodratou dinau na vanua. E kerei vua na TLTB. O ratou na TLTB qai bosei na board, qai vakadonui yani. Ena caka mai vei kemuni na mataqali, ni na kerea mai na veitalanoa ya, baleta na wasei vakatautauvata ni lisi. Vei kemuni. Ke ni qiri tiko mai vei? Ni bula vinaka, ni qiri tiko mai vei? Au qiri tiko ni Tavua. Qiri tiko mai Tavua. Oi, sa vinaka. Au na qai toro tiko na nomuni naba ni talevoni. O ratou na vakalesilesi ni TLTB Tavua, o ratou na qai lai raici kemuni yani. O cei na yacamuni? O Mesulame Volitikoro. Mesulame? Volitikoro. Volitikoro. E vinaka. E, Prime Minister, e dua na ka e matata vei ratou mai Tavua na veivakavaletaki ya, na nodratou ilavo ni lisi ya, tara kina ratou vale, ratou na kova cake, na veikoro mai Nadi. Na veivakavaletaki ya, a caka sara ga ena nodra ilavo ga ni lisi. Ka sa ra mai rawa vale vinaka tu yani kina ena gauna qo. Kau vakabauta ni ra na gadreva me na vakamatatataki tale tiko vei kemudrau ena vo ni gauna qo. Se drau qai lako mai, tou mai liutaka vata na matanitu, drau qai mai tukuna vei keitou se cava drau sa rawata rawa toka. Sega, o keitou na liutaka na matanitu, kemudou qai muri mai. Ia, vinaka vakalevu, sa laki vo tiko vei keda e 10 na miniti me na cava na noda wase ni gauna qoka. Au vakabauta na noda veitalanoa rua tiko mai na aua, na kena balavu au rogoca ni sa sureti kemuni tiko na turaga ni lewe ni SODELPA. Ia o ni sa sureti koya e lesu tale tiko. Au na tarogi kemuni, e vica na idabedabe o ni sa vakadeitaka tiko ni na rawata ena cava na veidigidigi qo? Na vakalevu, keitou na rawata e 28 na idabedabe. E vakalevu qori o ni sa na liutaka na matanitu. Au sa na liutaka na matanitu. Vica na idabedabe o ni vakabauta tiko ni na rawata? E, na nona vakanananu ga na liuliu ni SODELPA. Na 28 na liutaka na matanitu. E vica o kemuni, e vica ni, e vica o ni na rawata? O yau mada au tukuna tiko, au sa sega ni vinakati na politiki makawa tiko mai vei iratou na SODELPA. Au tarogi kemuni tiko, e vica ni vinakata sara ga e 51 na idabedabe. 50. Kauta ni dua e dabe tiko i tai, me kauta tale tiko mai na veilecayaki, kau tiko mai na noda vanua. Baleta na kena qele, na veitalanoa ni kau laivi na veivakaduavatataki matatamata. Ke qai keitou rawata na 51, keitou kalougata. Au vakabauta na keitou na tiko na 40 se 45. Vinaka vakalevu na nomuni tukutuku. Sa tu ya na veivakadeitaki mai na iliuliu ni Fiji First. Au raica ni o ni dredre. E sega, au taleitaka na vatavata era lago. Au dau taleitaka tale ga na nodra dau tatadra eso. Au dau tatadra tale ga. Au sa tukuna yani kina vakadonui vei kemudrau e Yamala ni na neitou rai na gauna oqo na 28. Kevaka ra nanuma toka na iliuliu ni matanitu oqo ni na 51, e sa sega tale ni qai dua na ka e vakataratuvatutaki, ni ratou sa na ciciva ga na matanitu. Ke mani ratou na sega ni qai rawata na iwiliwili ratou nanuma, ka sega tale mada ga ni yacova na iwiliwili levu me rawa ni ratou lewa kina na vanua me ra gole kina na kena vo, sa rawa ni dola mai, gole mai, gole mai. Niu raica toka mai na veika ratou vakasaga, e tautauvata ga na veika sa caka tu mai liu. Mai dua tani ga na kena ikotokoto. A qai vo ga vei keda na lewe ni vanua e Viti na gauna oqo me da digitaka. Era digitaki Prime Minister Bainimarama se o Prime Minister vakacegu Rabuka ena ivakarau ni nodrau walia na veiliutaki eda veirogorogoci se na kena e sa tuguraki ga mai vakadua. Vinaka vakalevu. E dua ga na noqu taro vei kemuni, kevaka sa na donu na madigi me sa na donumaki kemuni na veiliutaki, kemuni sa vakavinavinaka kina. Ia, kevaka o ni na lutu, sa rogoci tu qoka na itukutuku ni kevaka ena lutu na SODELPA, ena dua tale na vuaviri. Mai vei ira na nomuni dau ni veitokoni, e sa kaburaki tiko qo ka sa tekivu rogoci ena social network, era kaburaka ena veivanua era gole kina. Au tarogi kemuni tale, kevaka o ni na lutu, ena yaco na vuaviri se warai? Au vinakata meu tukuna vei ira kece na lewe ni SODELPA era vakarorogo tiko mai, vata kei ira era vakauta wavoki tiko na itukutuku qori. Sa oti na gauna ni vuaviri. Me kakua tale ni da veivosakitaka se vakasamataka na vuaviri. Na vuaviri levu ga e rawa ni na caka sa i koya na noda digidigi ga vakadodonu. Sa sega ga ni da rawata, da ciqoma. Au sa vakaraitaka oti, au sa sega ni rawata ena 99, au sa ciqoma. Sa kacivi tale meu lesu mai, au lesu mai. Au na saga, ke sa sega, au vakasuka tale meu lai qarava tu ga na noqu vuvale, na ka ga e talei vei au. Ni tukuna mo ni na vakasuka, kevaka o ni na mani sega ni rawata mada ga mo ni yacova yani na ka e 20 na idabedabe o ni rawata. Me na qai ratou gole mai, ratou sa duavata mai eso na soqosoqo vakapolitiki, mo dou sa na gole ena dua na, a cava ni, Kevaka au sega ni rawata o yau na iwiliwili e levu ko na 28 tu qo, sa oti na noqu veiliutaki ena SODELPA. Ya na ka e tukuna tu na yavu ni vakavulewa. Ia kevaka o ni rawata e ka e 25 se 24, e dua qai gole mai, mai na vo ni veisoqosoqo vakapolitiki lalai, era via mai toka vata kei kemudou ena, me vaka na nomuni veisureti tiko me dou na mai cicivaka na matanitu. Au sa sega ni qai noqu lewa kevaka e sega ni yacova na 26. Ke sa sega ni yacova na 26, sa oti sara tale ga i kea na noqu veiliutaki. Niu sa druka. Vinaka vakalevu. Au a taroga tiko na iliuliu ni SODELPA me baleta na ka eda sa rogoca tiko qo ni na rawa ni yaco kevaka e ratou lutu. Kevaka e sa na yaco me na druka na Fiji First. O dou na ciqoma? Ia, Mala, sa tiko na yavu ni vakavulewa na kena ciqomi na veitalanoa kece qori. Ko ga e qaqa, qaqa. Ia dua na ka au via tukuna. Sa da vakanamata ni qo na veidigidigi na macawa mai qo, sa tekivu qo na pre-poll. Au nanuma meu tukuna vei ira na lewe ni vanua, matai mada au via tukuna vei ira na lewe ni vanua me da qaqarauni mada na draki tiko qo, sa dodonu tiko na gauna ni draki ni cagilaba, me da vakavakarau tu kina. Io, sa muria mai qo na draki na veitalanoa ni veidigidigi, sa tekivu qo na pre-poll, macawa mai muri sa na caka na veidigidigi. Da digidigi vakavinaka. Au tukuna tiko na veivakaleqai a kauta mai o liuliu ni SODELPA na noda vanua, au qai mai samaka. Ya na veitalanoa dina ya, Mala, sega ni dua e lasutaka. Na veilecayaki kece a kau mai ya, ratou mai kuria o ratou na SDL, ko a vakavuna kina na nodratou vagalalataki. Baleta na kena tekivu mai, a tekivu mai na 1987. Tukuna tiko na turaga na liuliu ni SODELPA, ni oti na 99 sa druka ga, sa mai cegu. Dua tani na veitalanoa keimami rogoca na mataivalu, a rogo na yabaki 2000, ni gauna taura kina o Speight na palimedi, matai ni turaga laurai vua na turaga na Tui Nayau, o liuliu ni SODELPA. A qai mai tukuna tiko o Joe Brown, talanoa tiko vei keimami, sega ni macala e dina se lasu, ni a lako yani me sa lai kerea me sa taura na ulu ni veiliutaki ni mai matanitu, ni mataivalu. Ya na veitalanoa sara ga me sa toso mai ya, me sa mai taura tale kina na matanitu. Au a talanoataka tiko na veitalanoa ni yabaki 2000, ko a caka kina veivanavanai. Ra basika yani na keba na turaga na liuliu ni SODELPA. Au nanuma me talanoa mada, a vakadinadinataka o koya, a basika yani na keba se sega na gauna caka tiko kina na veivanavanai. Vinaka vakalevu. Na veika kece qo sa caka oti na veilewai. Sa vaqaqai na 2000, sega, sega, au via kila ga ni tukuna ga mai ni a basika yani na keba se sega. O basika yani, noqu nanuma. Donu. Noqu nanuma ni a sa vakadonuya mai, baleta ni o rau na talai yani me rau lai vakadonuya mai, mo kila tiko niu sa lako i na keba mo lai saga me tarovi na veivanavanai. E rau a sega ni yaco yani, e dua a yaco yani, qai drau lai vakawelewele vata tu ena vanua a lai tu kina. A mani sega ni tukuna na itukutuku, noqu kerea yani, yalo vinaka, tukuna vei komada, sa kerei mai meu lai tarova na veivanavanai. Baleta au sa tu vakarau. Dua tani na veitalanoa lako mai vei keimami na tiko kea, nodrau a veitalanoa vata i Hennings. Ni a tukuna vei Hennings me ni ra veitalanoa na senior officers me sa soli vei kemuni na ulu ni veiliutaki ni mataivalu. A qai tarovi kemudrau na veitalanoa ya o Major Rayawa. A tiko ko koya na veitalanoa ya. Ia, ni sa tukuna tiko qori ni sa kau oti volivolewai, ni sa galala mai kina, ko ga au vinakata mo kila ni a tiko kemuni na siga ya, ni a laurai vata kei na nomuni sulu, a lili tiko na nomuni motoka, baleta ratou kece na yadra ratou tiko ya, ra mai vakadinadinataka. Ia au via tukuna tiko ga Mala, Na veitalanoa veilecayaki ya. Se tiko vinaka sara tiko ga qo vua na turaga liuliu ni SODELPA. Ni rogoca tiko ga na nona vakamacala. E au na noqu vakamacala mala. Na vakamacala ga ni kau laivi na vakaduiduitaki matakau tamata. Me kalougata kina na noda vanua, e kauta mai na veisaututaki. Keda raica vakatautauvata, sa matata tiko na noda qele qo, sa matata tiko na keda na itaukei ni vanua qo. Ia keda kauta tiko mai na vakaduiduitaki matakau tamata, eda na tiko ga na 87 na 2000. Au vinakata tiko ga na mo tukuna vei ira na veidigidigi qo, ni digitaka vinaka na matanitu ena maroroi kemuni. E sega wale ga ni maroroi kemuni, na vukei kemuni ena veisiga ni mataka ena ituvatuva ni sa bula tiko qo na bula vakailavo na noda vanua. Au rogoca tiko ni tukuna tiko na liuliu ni SODELPA baleta na noda dinau levu. E sa tiko qo e 5.5 na bilioni. Sa dina. 5.5 na bilioni. 2.5 na bilioni sa dabe rawa tiko qo qai curu ena noqu matanitu. Na 2007. 2.5 na milioni qai curu yani, ko mai lima tiko kina qo na bilioni. Ia na wiliwili ni dua na wiliwili ni dinau levu ya, a tekivu na kua na wana basu kina na baqe ni noda matanitu. Ke levu ra sega ni kila, 208 na milioni a dinautaki mai, a kau mai me mai bail out taki na noda baqe levu ya. Na loan ya se lako tiko ga qo, 15 na milioni na dola, dua na yabaki. E dua na sauma tiko. Vinaka vakalevu na nomuni vakamacala. Au vakabauta, au na solia ga vei kemudrau e 2 na miniti na nomudrau qimaqima ni tukutuku mo drau na vakadewataka vei ira na lewe ni vanua na noda vakadeitaki keda tiko. Kila ni pre-polling sa tekivu tiko ena siga nikua, ka da sa vakaraqamata tiko yani ena siga levu ni veidigidigi, na ika14 ni siga. Nomudrau itukutuku ni veivakadeitaki, Mr Rabuka. Vinaka vakalevu. Au vakavinavinaka vakalevu na veibeitaki eda sa qai mai rogoca tale tiko qo. Ka ga au tukuna eda sa vaqaqai oti, e vaqaqai na Court of Inquiry mai na keba, ka mai vaqaqai tale ga ena mataveilewai levu, kau beitaki kina. Au sa solia ga na noqu itukutuku ena veika au kila, au sa vosa bubului kina, ka au marau niu a talaci. Na ka e baleta na veiliutaki, ko na NBF, vakavinavinaka ni kau cake tiko mai. Keitou qai mai vakasavasavataka na NBF. Na mavoa levu sa tu mai kina, ena kila tiko na minisita vakacegu ni lavo, Mr Charles Walker, ena kila vakavinaka tale tiko ga mai noqu iliuliu vakacegu, Colonel Paul Manueli, ka chairman tu mai ni board. Sa rau kila tiko mai vaka kina na ivakasala vua na Governor of the Reserve Bank, o Siwati Bau. Ni cala na kena soli e dua na dinau levu vua e dua na lewe ni vanua kei na nona kabani, ka vakamalumalumutaka na baqe. Na gauna qai mai basika kina ni sa leqa tiko na baqe, e dua na vunivuni levu a caka toka i loma, sa qai mai vakadonui, mai vaqaqai. Au tukuna kina o solia na 200 na milioni. Qai rogoca ni a 209 beka se 208. Me vakasavasavataki kina na baqe me rawa ni volitaki. Au sega ni kila se sa kau tu ga mai vei na ilavo ka tukuni ni sa saumi tu ga qo. Me tukuni kila ni a volitaki na baqe. A volitaki tale ga na nodra iyaya era so era dinau tu ka ra sega ni sauma rawa. Na ka wale ga au rawa ni tukuna na, o yau sega ni bau laurai o yau se dua vei iratou na Rabuka ena list ni bad debts na gauna ya ena NBF. Na tuakai Prime Minister ga toka i kea na yacana. Levu sara na yaca lelevu sa tu ena gauna oqo, sa tu ga na yacadra. Ra sega ni macala qai rawa mai na ilavo baleta na nodra dinau ka sega tu ni saumi se sega. E se tiko vei au na file ni veivaqaqai kei na veika kece sara a laurai kina, o ira na sa kau me lai ra lewai, me ra sauma lesu na dinau a sega tu ni saumi. Ena veivakasavasavataki e tukuna oqo Prime Minister ni mai cakava, na neimami cakacaka taucoko na veimatanitu e dikevi mai vua na Auditor General. Da kila ni a tauyavu na Prime Minister ena dua na, a caka tiko na kena veivolavolai. A ratou yavavala kina vakalevu na interim cabinet ni matanitu vakaivalu. Ka basika tiko mai kina na nona kerea me soli vua na ivakayaga, na compensation ni nona livi. Ka taura tu mai na veiyabaki ka tu voli kina na mataivalu e wai. Au kila o yau na gauna au a veiliutaki voli mai kina ni vakatabui me dua e accumulate-taka tu na nona gade me sivia tolu na yabaki. Baleta e dua tale na vakaraitaki ni bad management. Kevaka e sa dua e sa sivia tu na nona livi, au sega ni kila o yau na dina kei na sega ni dina, au kila ga ni a dau soli tu ga mai ni bera ni yacova na tolu na yabaki. Sega ni dina. Sa vinaka. Ia. E ka au tale ga vei na veitalanoa ni o cavuta mai dua na yaca i toka qo, cei na toka qo cavuta mai ya? Koya tiko na Bureau of Stats. Oi. Ena kena rai, ia ke a manage na mada ga koya na nomu matanitu a solia vakararawa na veitalanoa ya vei ira na noda. Au rogoca tiko na veitalanoa na macawa sa oti, a vosa tiko o Micheli Bula Nauca. Me qai tukuna tiko o koya, nomudou, dua nomudou soqo na SODELPA. Me qai tukuna tiko o koya na freebies e soli tiko qo vei kemuni. Na freebies, na bus fare, na school fees, na 1000 na grant. Ra qai tia tiko na marama. O ra na kaila tiko, au sega ni kila ra kaila vaka tiko ni soli, ni se ra sega beka ni dua vei ira e taura tiko na freebies ya, na bus fare. Ko na freebies ga ko kila o yau, ko soli ya va na baqe, ko soli vakaveitalia, sega ni taura lesu tale mai. Na freebies ko ratou cakava na SDL. Na yali kina e 32 na milioni na dola na agriculture scam. Ko na freebies ko tukuni tiko ni caka, keitou cakava tiko na freebies, ko tukuni tiko me kau laivi na 1000. Na grant, na 1000 ya e vukea tiko na matanitu. E vukei ira na tara na grant, e vukea nodra matavuvale me ra caka bisinisi lalai kina. Ko e via vabainitoa, ko e via culacula. E caka ya, na ilavo ya, e lako va na lesu tale mai va na noda matanitu na uma levu ni lavo. Me bale na veitalanoa ya, na veitalanoa ga ni veivakalubeci. E sega soti ni daumaka na kena caka tu mai. Vinaka vakalevu sara, au vakabauta ni sa tobo kei keda koso gauna ena kena soli tiko na vo ni gauna. Da mai veitalanoa kina ena yakavi edaidai, sa rua vinaka na aua na noda veitalanoa ka ra sa na tautauri tiko na dau vakamuria na Vakekeli na ivakamacala ena yakavi ni Vakekeli nikua kei na nodra vakarautaki ira yani me baleta na nodra laki biuta na nodra digidigi ena tiki ni siga, na ika14 ni siga eda sa vakanamata taucoko tiko yani kina. Sa gole tiko yani na vakanuinui vinaka vei kemudrau na iliuliu ni soqosoqo. Lekaleka voli na gauna qo, Mala. Ia, sa, sa donu, sa donu, sa rauta. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu Mister Rabuka, vinaka vakalevu turaga PM. Noqu masu mo drau na kalougata ka qaqa tiko ena veigauna ni veiqaravi.